We love you, we love you. Holy fire, comforter, peace within the chaos, how you sustain us. Breath of heaven within our lungs, a new sound is stirring. It sounds like, how great is your name? Come on, sing. How great is your name? Oh, Jesus, how great is your name? We love singing your name. How great is your name? I've looked everywhere, found no one like you. Jehovah Nissi, our banner, how great is your name? Jehovah Rapha, our healer, how great is your name? Jehovah Shalom, our peace, how great is your name? I won't stop singing your praise. How great. So we'll sing. Oh, praise the Lion of Judah. Oh, praise the Lamb once slain. Sing, Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Oh, praise the Rock of Ages. Oh, praise the God who saves. Yahweh, I feel the Lord, I feel the Lord, I feel the Lord. Your name is our salvation. Jesus, the King of Kings. Lift it up. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. One time. Your name is resurrection. Your name is everything. It's everything. Yahweh, lift it up, sing. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Sing it out. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. We pour it out like oil on your feet tonight. Sing, Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Come on, pour out your love tonight. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Oh, how we love you. Oh, how we love you. So unto the great I am, with everything I have, unto the great I am, I'm singing, how great is your name. Unto the great I am, with everything I have, unto the great I am, I'm singing, how great is your name. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. I'm set free, right where I'm standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Okay, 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 okay. I've been trying to find a way to get away. Don't wanna listen to what other people say, 'cause they don't know what I've been going through today. Right in the madness, you see my sadness. Take all my pain and exchange it for gladness. It'd be so tragic, those who don't have it. Your love is everything I'll ever need. Hallelujah. I'm set free, right where I am standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. I'm set free, right where I am standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Alright, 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 alright. I've been putting up a pretty solid fight, but lately I ain't been sleeping well through the night. And sometimes I don't know if I wake up alive. And right in the madness, you see my sadness. Take all my pain and exchange it for gladness. It'd be so tragic, those who don't have it. Your love is everything I'll ever need. Hallelujah. I'm set free, right where I am standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. I'm set free, right where I am standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. I'm set free, right where I am standing is where I'm supposed to be. Hallelujah. I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. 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 I'm forgiven. Praise God in heaven who reigns. Yeah. Hallelujah. Christ is risen. Now every heart has a way. There's nothing left to do but give you praise. Yeah. Jesus, only you get all my praise. Hallelujah. Thank you, Jesus, for your patience with me. 'Cause I was blinded, but now I'm seeing. And Lord, I'm looking at you. Now there's nothing left to do but give you praise. There's nothing left to do but give you praise. Jesus, only you get all my praise. There's nothing left to do but give you praise. Oh, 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 oh. Jesus, only you get all my praise. Oh, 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 oh. Jesus, only you get all my praise. When I think about you, Jesus, all I wanna do is sing out. Jesus, only you get all my praise. Yeah. When I think about you, Jesus, all I wanna do is sing out. Jesus, only you get all my praise. Jesus, only you get all my praise. Oh, Jesus, only you get all my praise. Jesus, only you get all my praise. Jesus, only you get all my praise. When I think about you, Jesus, all I wanna do is sing out. Jesus, only you get all my praise. Well, praise the Lord. Hallelujah. Ewōr jet epojak in nōbar Anij ilo jọteen in. Well, eta in Pastor Yoji jān King Springdale. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn anemkwōj ijo kwōj pād ie. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. Hallelujah. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie ilo ad wōj rally ippān doon im ñūr ñan Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am jab likjab. O, kōmij kaṃṃoolol eok āinwōt juon Anij eḷap, Anij eo ej inne, rainin im indeeo, Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin, kwōj Alpha im kwōj Omega. Ij lewōj service in ilo jọteen in. Ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom im uñūr kajjojo ro raar kobatok im ro rej pojak in tune in ilo rainin, Irooj Jisōs. Kajjojo campus ko an King im rej pojak in tune in, Irooj, ña ij jar bwe anointing eo aṃ enaaj itok ioom im uñūr kajjojo ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj worship team, Irooj. Ij jar kōn freedom, Irooj Jisōs. Ij jar kōn anemkwōj ilo aṃ itok im lewōj ijo eṃṃantata. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs, im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Ke doon, ijeḷā aer kaanemkwōj eō. O, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ña ri anemkwōj. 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 Anemkwōj ilo an tōl. Anemkwōj ilo an tōl. Anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo an mour ippaṃ. Anemkwōj ilo an mour ippaṃ. Anemkwōj. Anemkwōj. Anemkwōj ilo an tōl. Anemkwōj ilo an tōl. O, anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo an mour ippaṃ. Anemkwōj ilo an mour ippaṃ. Anemkwōj. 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 Hallelujah. Ewōr jete kōṇaan anemkwōj? Iba ewōr jete kōṇaan anemkwōj? Kwōjeḷā ejjeḷọk ri anemkwōj ej jutak wōt ijo ej pād ie. Ri anemkwōj rej eṃṃakūt jān ijo ko rej pād ie. Rej eṃṃakūtkūt, kwōjeḷā bwe et, kōnke ewōr anemkwōj. Kwōban ṃōk ianemkwōj innām jutak wōt ijo kwōj pād ie. Ña ianemkwōj jān jikka, ianemkwōj jān dān in kadek, ianemkwōj jān aolepen ko me Setan ear kapook eō kaki. Im ejjeḷọk juon men enaaj dāpij eō. Ebajjeet kōnke I am free. Iba I am free. O, ianemkwōj ilo aō. Ianemkwōj ilo aō. Ianemkwōj ilo aō. Come on. Ianemkwōj ilo aō mour ippaṃ. Ianemkwōj ilo aō mour ippaṃ. Ianemkwōj. Ianemkwōj. Ianemkwōj ilo an tōl. Ianemkwōj ilo an tōl. Ianemkwōj ilo aō. Ianemkwōj ilo aō. Ianemkwōj ilo aō mour ippaṃ. Ianemkwōj ilo aō mour ippaṃ. Ianemkwōj. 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 Ña ikōṇaan ṃwilaḷḷọk jān joñan in. Iba ikōṇaan ṃwilaḷḷọk jān joñan in. O, imij bar kōṃlaḷḷọk wōt ñan ij juon laḷ, ewōr juon dān aorōk. Aet, juon laḷ eo me ej jāmin rot. Im inaaj tọọrḷọk wōt ñan mour indeeo. Bar juon ippān doon. O, ij bar O, ñan ij juon laḷ, ewōr juon dān aorōk ej pād ij juon laḷ. Eo me ej jāmin rot. Im inaaj tọọrḷọk wōt ñan mour indeeo. Hallelujah. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk an utiej, kwaḷọk ke ej Anij. Kwaḷọk ke ej Irooj. So how you love Holy Spirit tonight? He's in this place. He's move among us. Just open your heart to worship Him. Hallelujah. O Jisōs, kōmij nōbar eok. Nōbar eok Irooj. Bar juon ippān doon. O aet Irooj. Aet kōmij oñ kake eok. O, kōmij nōbar eok Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok āinwōt juon am Anij eḷap, āinwōt juon am Anij emour. Anij eo ej iọkwe kōm, Anij eo ej lọmọọren kōm, Anij eo ej kwaḷọk ke ejjeḷọk bar anij ijin laḷ. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Ñe kwōj aikuj jar, ewōr nañinmej ilo ānbwinnem, kwōkōṇaan bwe rikaki kab kōrā in rikaki rein ren door peid ioom. I want you to make your way up to the front. If you need healing or special prayer tonight, I want you to come. Wōnṃaantak. Hallelujah. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im tōl kōj. Nōbar etaṃ Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs im kemour ioon rein raar wōnṃaantak im lōke eok ke kwōj juon Anij ekajoor. Ij jar kōn kemour Irooj Jisōs bwe en bōk jikin. Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ. Kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo ekajoor im ejjeḷọk anij ijellọkin. Ña ij jar kōn kemour ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe ituruṃ. I want you to pray for the person on either side of you. Hold hand with the person next to you. Ask them about their needs. We're gonna pray for one another tonight. Jenaaj jar kōn doon im ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe ituruṃ kōn men in aikuj eo an. Amen. Im ñe jej jar ilo eklejia in, jej ita? Ñe jej jar ilo eklejia in, jej kwaḷap. Amen. Well, our minister from Kona will bless us tonight. Amen. Amen. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok Anij ilo jọteen in rainin. Kōmij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanmooṇ, Irooj, jān in edik ñan in erūtto ilowaan ṃwiin. Armej rein wōj raar kobatok, Irooj, kwōj Anij in kake, kwōj Anij in men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok Kōnke Anij kwe eo kwōj provide, kwe eo kwōj letok ñan kōm men in aikuj. Im ij jar ilo jọteen in rainin jān aikuj eṇ edik ñan aikuj eṇ eḷap ibūruon armej rein kajjojo Irooj. Kōmij itok bwe kōmin lo turin mejaṃ Irooj, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jọteen in. Ajoj aolep aikuj ilo jọteen in rainin, pakiji im lelōñ wōj ñan tūroon eo aṃ, kōṃṃan bwe ren debḷọk ilo tūroon eo aṃ Irooj, im kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Jisōs kōmij jar, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Let's bless one another tonight. Ebar e ilo ad ippān doon, ebar e ilo aelōñ eo an, ebar e. Aolep laḷ ren ebar e. Ebar e kōn an kajoor, ebar e kōn an kwōjarjar, ebar e. Aolep laḷ ren ebar e. Im jemdwāāl ñan kapilōñ ko, koṃwin al im ebar e. Jemdwāāl ñan rōtakkan, koṃwin al im ebar e. Men otemjej rej mour, ebar etan Irooj. Men otemjej rej mour, ebar e. Men otemjej rej mour, ebar etan Irooj. Men otemjej rej mour, ebar e, ebar e, ebar Irooj. Men otemjej rej mour, ebar etan Irooj. Men otemjej rej mour, ebar e. Men otemjej rej mour, ebar etan Irooj. Men otemjej rej mour, ebar e, ebar e, ebar Irooj. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kiiñ im kiiñ im Irooj im irooj. Etōllọk in bwe en bōk utiej im aiboojoj otemjej. Hallelujah. Kōj buñal. Ak kwōj kaṃṃoolol Anij ke kwōmaroñ nōbar Anij eo eutiej. Anij eo ejjeḷọk anij āinwōt. Amen. Hallelujah. You may be seated. Ña ij kajjitōk ippān Pastor Roy and Minister Barry, all the way from Honolulu, Hawaii. Anij ej itok im greet kōj ilo jọteen in. Hallelujah. Iọkwe in jutak ñan aolep. Ekwe eta in rikaki Royce Like jān Kings Oahu. Eta in Minister Barry jān King Oahu. Jekōṇaan bōktok welcome kab karuwainene in ñan kōj ilo jọteen in rainin. Im welcome kōj aolep ñan Kings Marshallese ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im un. Ak jenaaj bōnbōn ñan jilu im welcome kōj aolep ilo jọteen in rainin. Juon, ruo, jilu. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōj jiṃ. Bar juon ippān doon, juon, ruo, jilu. Iọkwe, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Hallelujah. Eo, boñ in eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Tonight, it's my honor to, oh, okay, he's here. Tonight is my honor to thank the Lord. Kwōpojak ke ñan leḷọk? Are you ready to give? Ewōr juon eoon iar kōpooje tok jān naan kein an Anij. There's a verse that I had prepared from the Word of God. Ej pād ilo bok in Bōnbōn. It's from the book of Numbers. 18 jebta. Chapter 18. Jenaaj jino ilo 26 laḷwaj. We'll start from 26 and on. Ej ba Irooj ear jiroñ Moses bwe en kōnono ñan Ri Livai ro, aolep ren ba ri Livai. Everyone say Levites. Bar juon, aolep ren ba ri Livai. Again, Levites. Im ro im ba, eḷaññe ri Israel ro renaaj lewōj juon ṃōttan joñoul ko aer ñan koṃ, kwe Irooj ej lewōj bwe en ami jinkjej, aolep ren ba jinkjej. Ejinkej, aolep ren ba ejinkej. It's the inheritance. Bwe en ami ejinkej, innām koṃwin leḷọk juon ṃōttan joñoul. Aolep ren ba leḷọk juon ṃōttan joñoul. All right. Jej lo ijin, naan in, aolep ren ba ejinkej. Everyone say inheritance. Anij ej letok ñan kōjro ejinkej. The Lord gives us inheritance. Im ilo an letok ñan kōjro ejinkej. As he gives us inheritance, ej ba koṃwin leḷọk juon ṃōttan joñoul. Says that to give the 10th percent ñan ri Livai ro. To the Levites. Aolep ren ba ri Livai. Everyone say Levites. Ri Livai ro ej armej ro im rej kōjparok jikin katok. They were the ones that were caretakers of the temple. Im jerbal eo aer ilo tempeḷ. And their job in the temple ej āinwōt jerbal eo an rūkaki rainin. Is just as a job of a pastor today. Im juon ṃōttan joñoul. And the tithe, jān ejinkej ko an ri Israel ro. From the inheritance of the Israelites, rej kōjenolọke. They separate the tenth. Ñe kwōnaaj lale ilo 27 eoon. If you will look at verse 27, ej ba men in leḷọk in aorōk, aolep ren ba aorōk. Says your offerings will be reckoned. Enaaj āinwōt men in joortak eo ri kallib ro rej kōṃṃane kōn joṃakaj in wheat im wine ko. Your offering will be reckoned to you as a grain from the thresh floor or juice from the wine press. Ej kōnono kōn joṃakaj, naan in joṃakaj. Speaking about the very first fruit. Meḷeḷein bwe men eo ṃoktata kwōj leḷọk ñan e. Meaning the very first thing that you give to him. Im wōn eo kwōj leḷọk, kwōj leḷọk ñan Anij ijo eṃṃantata. You give to the Lord the best of the best. Anij ear lewōj ñan eok mour. The Lord gave you life. Aolep kōrā im eṃṃaan raar kilaaj er ṃokta jān aer itok rainin. Every man and woman looked at the mirror before they came today. Kwōj lo ke ejjeḷọk jorrāān ilo kwe? You see that there was nothing wrong with you? Meḷeḷein bwe ear jab likjab Anij ilo an kar kōṃanṃan kwe. Meaning that God didn't fall short whenever he created you. Im ejjeḷọk men in kōṃanṃan eṇ Anij ej kōṃṃane im enana. And there's nothing that God created that is bad. Meḷeḷein bwe kwe kab ña kōjro en kōjenolọk. Meaning that you and I, we must set aside men eo ṃoktata. The very first thing. Ñan wōn? To who? Ñan Anij. To God. Amen. Im rainin kōjro naaj kōjenolọk men eo eṃṃantata. And today we will set aside the best. Juon ṃōttan joñoul im joortak ko jet. Our tithe and our offering. Im leḷọk ñan Irooj. And give to the Lord. Ij ba leḷọk ñan Irooj. I say give to the Lord. Im jab meḷọkḷọk bwe rainin jenaaj, ak ṃōjin wōt an rūkaki in kwaḷọk jenaaj bōk love offering eo ilo rainin. And don't forget, we'll take another offering at the very end. Im jet renaaj ba, oh, ruo katten leḷọk. And some of you was like, oh, there's two times we're gonna give tonight? Ñe eñin complain eo. If this is your complaint, kilọñ im jab menono. Just be quiet. Just shut your mouth and don't breathe. And see, im lale kwōmour ke. And see if you still live. Anij ej letok ñan kōj kūtuon mour. The Lord gives us the breath of life. Im jenaaj leḷọk ilo jota in. And we will give tonight. Amen. Ilo an ajri rein itoitak kōn envelope kein. As the ushers are going up and down the aisle, Ij kōṇaan share testimony in amro. I want to share our testimony. Aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ. If you need an envelope, the ushers are going up and down the aisle. Just lift your hands. Kōmro ar rūttoḷọk ilo jet baaṃle ko me relukkuun jeraṃōl. We grew up in very poor families. Jet iaami raar pād ilo Mājro ijo im center eo an Marshall Island. Many of you lived in the center of the Marshall Islands, which is Majuro. Im koṃ ar kiki ilo ṃōko reṃṃan. And you lived in nice homes. Kōm ar kiki ilo ṃōko renana. We lived in very bad homes. Ak kwōjeḷā ear jet juon men eo eṃṃan. But you know, it was a very good thing. Meñe ear wōr etal ilo roof. Although there was leaks in the roof. Meñe ear nana tōre rein ṃōko. Although the walls were not very, very good. Ak aolepen ajri rein jeiū im jatū 13. But all 13 of us, my brothers and sisters, kōm ar jab complain. We did not complain. Kiiō ij lo ta in Anij ej kōṃṃane. Now I see what the Lord is doing. Ālikin aō kar kobatok ilo eklejia. After I joined this church im jino aō leḷọk. And began to give. Im jino aō leḷọk. And began to give. Iiō eo ḷọk kōmro ar leḷọk 100,000. Last year we gave 100,000. Im ij jab joke im ba men in. And I'm not afraid to say this. Iiō in kōmro ar leḷọk ekepaak 90,000. And this year we gave 89,000. Almost 90,000. Kwōmaroñ ba, o, wāween aṃ leḷọk? You might ask, "Oh, how do you give?" Ej supernatural. Supernatural. Kwōjeḷā ñe kwōj leḷọk ñan Anij. You know when you give to the Lord, ewōr juon eoon ilo Baibōḷ. There's a verse in the Bible. Ej ba kwōjaje wāween an kōjeraaṃṃan. You don't know how he's gonna be able to bless you. Elōñ amro bill āinwōt kwe. We have bills just as you. Kōmro ej kōḷḷā oṇāān wa kein waamro. We pay for our car payments. Elōñ amro mortgage. We have mortgage payments. Kōmro jañin meḷeḷe ewi wāween an Anij kōjeraaṃṃan. But we don't understand how God supernaturally blesses us. Ñan kōjeṃḷọk e. To end it. Keememej ke kōmro ar pād ilo Kauai. I remember when we were in Kauai. Ejjeḷọk kein ṃōñā. There was no food or no food. Ejjeḷọk kein kiki. There was no beds. Jilu bedroom kōmeañ ej pād lowaan. We were in a three-bedroom home. Kōmij kiki lowaan juon wōt room. We were sleeping in one room. Ebajjek kōnke juon wōt blanket. Why? Because there was only one blanket. Im aolep boñ kōmeañ ej itok im kobo. And every night we gathered together as a family. Im kōkọkjoj ajri rein nejimro. And we all shared one blanket. Im kōmeañ ej share ippān doon. And we shared with one another. Kōmro ar move tok ñan ijin. We moved back here. Im kiki ilo Connie Street. And lived in Connie Street. Ejjeḷọk shower. There's no showers. Ij keememej amro bōk ajri rein nejimro ṃokta jān aer itok im jikuuḷ ilo Kaamanu. I remember us taking them every morning before dropping them off at Kamanu Hall. Bōk er ḷọk ñan Nazca Beach. Take them to Nazca Beach. Im aolep emeañ kōmeañ ej shower ilo jibboñ. And every single one of us shower in the morning. Ilo beach kaṇ. In the beach. Im itok. And then we come. Im armej rej reitok im kalimjek kōm āinwōt normal. And people look at us as we were just living normal. Rej ḷōmṇak kōmij kiki ilo ṃōko reṃṃan. They thought that we were living in nice homes. Kōmeañ ej kiki lowaan jimjuon kōn jimjuon room. We were living in a 7 by 7 room. Kōm ar jab complain. We did not complain. Ilo an kar Doctor Morocco kwaḷọk kake boñ. As Doctor Morocco preached about it last night. Ear ba eṃṃakūt. Said to go. Im ke kōmro ar uwaak. And when we obeyed and answered, Anij ear kōpeḷḷọk kōjām. The Lord opened doors. Ña ij own eṃ. I own homes now. Wa eṇ waō, truck eṇ waō. My truck e pay off. Is paid off. Kwōjeḷā bajjek? You wanna know why? Kōn aō leḷọk. Because I give. Ij ba kōn aō leḷọk. I say because I give. Ñe kwōnaaj leḷọk. If you will give, Ij ba ñe kwōnaaj juon ri leḷọk. I'm saying if you will be a giver, Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. God will bless you. Ñe ear kōṃṃane ñan eō, If he did it for me, enaaj bar kōṃṃane ñan eok. He can do it for you. Double. Double portion. Amen. Jen jar kōn men in leḷọk kein. Let's pray. Irooj, koṃṃool kōn men in lewōj kein. Kōjeraaṃṃane. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen. Ilo aer collect e. As they collect, Ña ikōṇaan bwe en ḷap iien ñan an rikaki in minister ñan kōj. I want to give room for our pastors to come and minister to us. Ebajjek kōnke boñ in. Why? Because tonight, Ña ilukkuun eñjake. I really feel Bwe ewōr men eṇ Jetōb Kwōjarjar that the Holy Spirit is about to do something. Ij ba ewōr men eṇ Jetōb Kwōjarjar. Say that the Holy Spirit will do something. Ña ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk būruōṃ. I want you to open your hearts. Ña ijaje ñe kwōj meḷeḷe. I don't know if you understand. Ilo aṃ kar boarding ilo wa eo kwaar kātok ie. When you boarded your plane before coming, Im raar kūr etaṃ. And they called your name. Im kwaar deḷọñḷọk ilowaan baḷuun in. And you went inside the plane. Im ke kwōj jijet ilo jea eo kwōj jijet. And when you were sitting in your seat. Nōṃba eo me aṃ make im kwaar wiaiki. The seat that you bought. Ejjab an bar juon. Doesn't belong to anyone else. Aṃ. It was yours. Im kwō jino aṃ jijet. And you began to sit down. Im pilot eo ej ba ṃōk seat belt. And the pilot tells you to put on your seat belt. Im pilot eo ej ba ṃōk jej pojak in kālọk. And the pilot says, "We're about to take off." Im kwaar jino aṃ kālọk. And you began to take off in the air. Ioon ṃaḷo in eḷap. Over the large ocean. Im jok ilo Maui. You landed on the island of Maui. Boñin in. Tonight. Ñe kwōnaaj kōpooj eok. If you will prepare yourself. Im pojak ñan pilot Jetōb Kwōjarjar. And prepare for pilot Holy Spirit. Im pojak in kālọk ippān. And fly with the pilot Holy Spirit. Kwōnaaj lo ta eo enaaj bōk jikin. You will see what will take place. Kwōnaaj lo tokjān aṃ kar itok. You will see that there was a reason for you to come. Kwō pojak in receive? Are you ready to receive? Iba kwō pojak in receive? I'm saying, are you ready to receive? Leḷọk aolepen ñan Irooj. Give it all to the Lord. Kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Jetōb Kwōjarjar. Open your hearts to the Holy Spirit. Bwe epojak boñin in. Because he's ready tonight. Ilo iien in ij kōnono. At this moment, jet iaami rej eñjake. Many of you are already feeling it. Iba jet iaami rej eñjake. I'm saying many of you are already feeling it. Jọteen in. Tonight. Ij tōpar in ḷajdi. I am very humbled. Ij tōpar in ḷajdi. I am very, very humbled. No, you translate it the right way. No, just kidding. Ij tōpar in ḷajdi. Very humble. Ij tōpar in ḷajdi. I'm very humble. Very. To introduce. Ñan aō kwaḷọk kajjien. Armej in ij pojak in introduce ñan koṃ. The person that I'm about to introduce to you. Ear ḷotak ilo eklejia in. Was born into this church. Baptize ilo eklejia. Baptized in this church. Bōk Kraist ilo eklejia in. Saved in this church. Ṃare ilo eklejia in. Married in this church. Lōñ nejin ilo eklejia in. Had children in this church. Im kiiō ej arro president. And now he's our president. Ij kōṇaan bwe kwōn jutak im leḷọk juon kabbokbok im kautiej ñan in a standing ovation. Pastor Joshua Morocco. Come on, let's give a big, big God bless you. Hey, remain standing. Jutak wōt ijo kwōj pād ie. You are some of the greatest people on planet Earth. Koṃeañ ej jet armej ro relukkuun eṃṃan ilo laḷ in. There is nobody like you. Ejjeḷọk āinwōt kwe. And I'm talking about the Marshallese people. Im ña ij ba ri-Ṃajeḷ ro. And I want you to hear this tonight. Ikōṇaan bwe kwōn roñ jọteen in. You are precious in the eyes of God. Kwōlukkuun aorōk ilo mejān Anij. There's such a powerful calling on your life. Ewōr juon kūr ñan mour eo aṃ. As a people, āinwōt jet armej, God has called you to shake the nations. An Irooj kūr eok bwe kwōn kōṃakūt laḷ ko. As a people, God has ordained for you to turn the world upside down. Āinwōt jet armej Irooj eṃōj an ordain eok bwe kwōn ukōt laḷ in. And there's a powerful anointing on the people of this place. Im ewōr juon kajoor in kapit eo ippāmeañ. God is gonna do a supernatural work in you tonight. Irooj enaaj kōṃṃane juon jerbal ekabwilōñlōñ ippaṃ jọteen in. It's not by accident that you got on that plane. Ejjab kōn accident ke kwaar deḷọñ ilo baḷuun eo. And that you came to Maui. Im ke kwaar tok ñan Maui. Because this is a moment Kōnke iien eo in of a baptism of fire. Ej baptize ilo kijeek. There's a new level you're going to. Ewōr juon level kwōj pojak in ilọk ñan e. And you're gonna be victorious. Im kwōnaaj anjọ. There's a multiplication coming to you. Ewōr juon wōrḷọk ej itok ñan kwe. There's growth coming to you. Ewōr eddekḷọk ej itok. Strategies and favor coming to you. Pepe ko im jeraaṃṃan ko rej itok. Get ready. Kwōn pojak. For this is the moment. Kōnke iien eo in. This is the time. Iien eo in. I know you say you want 100 churches. Ijeḷā ke kwōj ba eṃṃan 100 eklejia. But God has more. Ak Irooj ej pojak kōn elōñḷọk. God has more. Elōñḷọk ippān Irooj. Get ready for more. Pojak kōn elōñḷọk. How many of you are ready for more? Ewōr jete ej pojak ñan ḷapḷọk? As I was praying, God, what do you want me to do? Ke ij jar im ba Irooj ta eo kwōkōṇaan bwe in kōṃṃane? What do you want me to speak? Ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōnono? And I felt like the Lord spoke to me this weekend. Im ña tōmak bwe Irooj ear ba ñan ña bwe weekend in. Get them ready for more. Kwōn kōpooje er bwe kōn ḷapḷọk. Kōpooje er ñan ḷapḷọk. I wanna do more in them. Ikōṇaan kōṃṃan ḷapḷọk ilo er. I want them to experience the more that I have for them. Ikōṇaan bwe ren eñjake ḷapḷọk eo me epād ippa ñan er. Are you ready for more? Kwō pojak ke ñan ḷapḷọk? Turn with me in your Bibles to Joshua chapter 1. Joshua jebta 1. I want to preach to you a very unusual word tonight. Ikōṇaan kwaḷọk ñan eok juon naan ejenolọk. Joshua chapter 1, verse 9. Joshua 1:9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im lōḷe, kwōn jab mijak ak ebbeer, kōnke ña Irooj aṃ Anij ij pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Let's pray. Holy Spirit, we invite you. We need you. For it is your anointing that breaks every yoke of bondage. And Lord, we are desperate for you. We are nothing without you. So come, Holy Spirit, touch every heart, awaken every mind, awaken, Lord God, your people tonight in Jesus' name. And everyone said, amen. You may be seated. Maroñ jijet. The title of my message tonight Title an message in jọteen in is Breaking the Yoke of Discouragement. ej Rupe Lokjak ko an Ebbeer. Breaking the Yoke of Discouragement. Rupe lokjak ko an ebbeer, ak discouragement. God speaks to Joshua. Anij ej kōnono ñan Joshua. He starts this phrase off with a question. Ej jino naan in kōn juon kajjitōk. It wasn't a statement. Ear jab juon naan in keañ. I commanded you. Ear jab ba ña ij ba. It was a question. Ak ear itok ilo juon kajjitōk. Have I not commanded you? Iar jab jiroñ eok ke? Why in the world would God pose it as a question? Ta unin an kar Anij kajjitōkini? Because Joshua was wrestling with discouragement. Kōnke Joshua ear wrestling kōn ebbeer ak discouragement. Joshua was questioning the call. Ear kajjitōkini kūr eo an Anij. Joshua was questioning the authority of the command. Ear kajjitōkini maroñ eo. So can I tell you something? When we come into a point of questioning God's authority and questioning God's call, Ñe imaroñ ke ba ñan eok, ñe kwōj itok im kajjitōkini kūr eo an Anij ñan mour eo aṃ, it will keep you from taking hold of your promise. Enaaj dāpij eok jān aṃ bōk kalliṃur eo aṃ. I've seen people with incredible calls on their life Elōñ armej elukkuun eṃṃan kūr eo an Anij ioon mour ko aer. that begin to question the call on their life. Rej jino aer kajjitōkini kūr eo an Anij. Because they're not convinced God called them. Kōnke rej jab jeḷā ke Irooj ear kūr er. They allow their past. Rej kōṃṃan bwe men ko ṃokta. They allow their issues in life. Rej kōṃṃan bwe men ko ilo mour ko aer rej iioni. Their inabilities. Men ko me rej ba rej jab maroñi. To discourage them from the call. Bwe ren discourage er jān kūr an Anij. But God tells Joshua, Ak Anij ear ba ñan Joshua, Have I not commanded you? Ña iar jab jiroñ eok ke? I said it the other night. Ña iar ba jọteen eo juon. If God calls you to something, Ñe Irooj ej kūr eok ñan juon, He anoints you for it. Enaaj kapit eok ñan e. Has He not called you? Ear jab kūr eok ke? Has He not given you the authority that you need Ear jab lewōj maroñ eo kwaikuji ke? to step into your destiny? Bwe kwōn maroñ in deḷọñ ilo aiboojoj eo aṃ. To step into your promise? Bwe kwōn deḷọñ ilo kalliṃur eo an. Has not God commanded you? Anij ear jab kūr eok ke? See, that's a question that we have to ask ourselves. Ej juon kajjitōk jej aikuj in kajjitōkin kōj make. God, have you commanded me? Kwaar ke ba ñan eō? Am I sure that I'm sure? Ijeḷā ke ijeḷā? Do I know that I know? Ijeḷā ke ijeḷā ke iaikuj? Are you convinced? Kwō tōmak ke? See, if you're gonna step into the more, Ñe kwōnaaj deḷọñ ñan ḷapḷọk, you've gotta be convinced that God has more for you. Kwōj aikuj in tōmak bwe Anij ewōr ḷapḷọk ippān. If you walk out of this place tonight, Ñe kwōnaaj diwōj jān jọteen in, encouraged, encouraged, and inspired, im lukkuun meḷeḷe im bōke, that's wonderful. Eḷap an eṃṃan. But encouragement and inspiration will only go so far. Ak ñe kwōnaaj lukkuun ketak, enaaj etal wōt ñan jabōn, eban The moment you face a trial, eban aetokḷọk ilo aṃ naaj iioni men ko repen. Enaaj jeṃḷọk. So you have to be more than inspired. Kwōj aikuj in ḷapḷọk jān aṃ. You have to leave this place convinced. Kwōj aikuj in ilọk jān ijin bwe kwōn tōmak. Let me help you understand. Ñan kōṃṃan bwe kwōn meḷeḷe. God could have just encouraged Joshua and inspired Joshua. Irooj en kar kaketak wōt Joshua. And then they got into the promised land. Im en kar ilọk ñan aeṇ in kalliṃur. They crossed the Jordan. Ren kar kijoone Jordan. Woohoo! O, aet eṃṃan. But then they come to Jericho. Ak kiiō rej itok ñan Jeriko. That's when inspiration disappears. Iien eo me aolep men ko rej jako. That's when you gotta be convinced God's called you. Kwōj aikuj in tōmak bwe Irooj ear kūr eok. That's when that you have to know that you know that God has authority, that He's commanded you to do what you're doing. Bwe kwōn kūr eo an ear lewōj ñan eok. See, I want you to leave here inspired. Ikōṇaan bwe kwōn ilọk jān ijin ilo aṃ tōmak. I want you to leave here encouraged. Ikōṇaan bwe kwōn ketak. But I need you to leave here convinced. Bwe kwōn ilọk jān ijin ilo aṃ tōmak. You're called. Eṃōj an kūr eok. You're chosen by God. Eṃōj an kāālōt eok. He's given you His word. Eṃōj an lewōj naan ko an. Joshua faced discouragement. Joshua ear ioon men ko reppen. And I want us to look at this. Ikōṇaan bwe jen kalimjek men in. When you ask, what is this idea of discouragement? Kwōj ba, ta in ebbeer? Discouragement is the state of losing confidence. Ilo aṃ ebbeer kwōj jab lōke eok make. Simply put, Edein. Discouragement is the state of losing confidence. Unin aṃ ebbeer kōnke kwōj jab lōke eok make. It can result from a repeated failure, Emaroñ itok jān aṃ kar fail ṃoktaḷọk. Criticism, An armej kōnono kake eok. Circumstances, Men ko kwōj iooni. And it begins to weaken you. Im ej jino an kōṃōjṇọ eok. See, in biblical context, Kwōjeḷā ilo naan kein an Anij, discouragement often refers to emotional and spiritual weakness that comes from trials. Ebbeer, ilo ad ebbeer kōnke ta ko me jej iooni. I need the strongest guy here. Aikuj in ḷeo ekajoor tata ijin. Who's the strongest man in the room Ilowaan ṃwiin tonight? I need the strongest man. Aikuj in ḷeo ekajoor tata ilowaan ṃwiin. Everybody's pointing at you. Come on. Aolep rej ba kwe, itok. Let's go. You're the strongest man. I want you to see this. Ikōṇaan bwe kwōn loe. I want three of the thinnest people in this room tonight. Just come up here real quick. Ro me raidik tata. Small, small, just tiny, tiny. Raidik im unniñ. Thin, thin. I need some thin. Come on, come on. One, two, three. Come on up, come on up. Now, I want you to see this. Ikōṇaan bwe kwōn loe men in. Because this is how discouragement works. Kōnke āindein ñe jej ebbeer. There's a call. Ewōr juon kūr. There's an anointing. Ewōr juon kapit. There's a confidence. Ewōr juon lōke. But then all of a sudden, Ak kiin kiin wōt, he starts walking toward the call. Ej jino an etetal ñan kūr eo an. Walk slow. Kadikdik. And then all of a sudden, watch this, a trial comes and attaches itself to him. Lale. Kiiō, ej itok kiiō juon mālejjoñ. Hold him back. No, keep pushing, keep pushing. Hold him back. And then all of a sudden, another discouragement comes. Kiiō bar juon And another discouragement comes. Another trial. Another impossible moment. Men ko me ejjab maroñi. And most of us Im elōñ iaad are trying to keep going, keep holding him back, hold him back, hold him back, hold him back. Most of us are trying to step into our destiny and our calling with trials and circumstances and discouragement hanging on to us. And we're trying to figure out why we're so tired. Im jej ba ita ke ilukkuun ṃōk. We're trying to figure out why we want to quit. Ba ita ke ikōṇaan quit im kaṃōj eō. Because we've given trials Kōnke eṃōj ad leḷọk iien and circumstances ñan men ko reppen too much power kajoor over our confidence. ioon ad lōke kōj make. What are you giving power Ta ṇe kwōj leḷọk maroñ ñan e over your confidence? ioon aṃ lōke eok make? Give it up for these amazing men of God. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan likao rein. God says to Joshua, Irooj ej ba ñan Joshua, don't be discouraged. Kwōn jab ebbeer. Don't allow discouragement to stop you. Jab kōṃṃan bwe ebbeer en kōbōjrak eok. Jericho's coming. Jeriko eñṇe iṃaan. The Jordan's coming. Jordan eñṇe iṃaan. Opposing armies are coming. Elōñ ri tariṇae ro rej eñṇe iṃaan. But you gotta learn how to defeat discouragement now. Bōtaab kwōj aikuj in kọkkure ebbeer kiiō. If you can't defeat discouragement now, Ñe kwōj jab maroñ in kọkkure naan in kabbeer kiiō. If you can't break the yoke of discouragement now, Ñe kwōj jab maroñ in rupe lokjak eo an ebbeer, then you'll never move forward in the destiny. Kwōban wōnṃaanḷọk ilo aiboojoj eo an. So I love Ilukkuun iọkwe what David ta in David ear kōṃṃane did when he was discouraged. An kar kōṃṃane ilo an kar ebbeer. The Bible says Baibōḷ make ej ba that he strengthened himself in the Lord. Ej ba ear kakajoor e make ippān Anij. I'll say it again. He strengthened himself in the Lord. Ear kakajoor e make ippān Anij. Even though he had all these trials and circumstances holding on to him. Meñe elōñ men ko ej iooni im rej kōdāpiji. He strengthened himself in the Lord. Ear kakajoor e make ilo Anij. Do you know what that means? Kwōjeḷā ta meḷeḷein? He depended upon the power of God. Ear lōke kajoor eo an Anij. That means he went to the source where he could find power and strength. Meḷeḷein bwe ear ilọk ñan ijo me emaroñ lo kajoor. His source of strength was not in the circumstance. Source in kajoor eo an ejjab ilo men ko ej iiooni. See, a lot of us have strength Elōñ iaad kōjeañ kajoor when the circumstances are perfect. Ñe men ko jej iiooni reṃṃan. I'm happy O ña lukkuun ṃōṇōṇō when there's nothing wrong going on. Ñe ejjeḷọk men rej bōk jikier. I'm encouraged Ña lukkuun ketak when everything's working out for good. Ñe aolep men ko rej eṃṃan. And so we allow Im jej kōtḷọk the situation men ko jej iiooni to determine our strength. Ren kōṃṃan bwe jen jab kajoor. But you see, David Ak kwōjeḷā David relied on God ear lōke Anij to be his source of strength. Bwe en leḷọk kajoor. Not money, Ejjab jāān. not good situation. Ejjab men ko me jej iiooni reṃṃan. God Ak Anij had to be his source of strength. Eo ear leḷọk kajoor. First and foremost, Jinoin tata, if we're gonna break off this yoke of discouragement, Ñe jej rupe lokjak in ebbeer, you gotta make God's word kwōj aikuj in kōṃṃan bwe naan ko an Anij the source of your strength. en lewōj kajoor ñan eok. You gotta make God's presence Kōṃṃan bwe aiboojoj eo an Anij the source of your strength. ej ijo kwōj bōk kajoor. You gotta find strength in praise and worship. Kwōj aikuj in pukot kajoor ilo aṃ nōbar im kabuñ. You gotta find strength in the source called church and community. Kwōj aikuj in lo kajoor ilo eklejia. God has to be your strength. Irooj ej aikuj aṃ kajoor. You cannot break the yoke of discouragement by yourself. Kwō jab maroñ in rupe jetōb in ebbeer make iaaṃ. You can't do it just by saying, "Well, if I just think happy thoughts." Kwō ban kōṃṃane im ba, o, ñe inaaj kōḷmānḷọkjeṇ ko reṃṃan. Because the Bible says Kōnke Baibōḷ make ej ba that that which breaks the yoke ta eo ej rupe is the anointing. Ej kapit eo. We need his power Jej aikuj in kajoor eo an and his strength im kajoor eo an to break the yoke of discouragement. Bwe en rupe aujid in lokjak in ebbeer. Someone say, "I'm convinced." Ewōr jet, kwōn ba ña tōmak. I'm convinced. Ña tōmak. Three power tools Ewōr jilu tool ko to break the yoke of discouragement. rekajoor bwe kwōn maroñ in rupe lokjak in ebbeer. Three power tools Tool ko jilu to break the yoke of discouragement. bwe kwōn maroñ in rupe. The other day, Raan eo juon, my son was trying to cut down a palm tree in our yard. We have these little palm trees in our yard. Ear kajjioñ ṃōjin juon ni ilo ṃweo. And he had this little knife. Im ear wōr juon an knife jidikdik. And I'm watching him hack that little knife. Im ña ij lo an hack that tree with that little knife. Kajjioñ ṃōjin niin. And he's not doing nothing. Ejjeḷọk men ej kōṃṃane ñan niin. He starts screaming, "Daddy!" Ej jino an laṃōj im ba, "Baba! Help! Jipañ! I need help!" Iāekwōj jipañ! Like, "What's going on, son?" Ij ba, "Ita nejū?" And I come down there. Im ña ij itok ñan ijin. And he tried to work his way through that tree. Im ear kajjioñ ṃōjin niin. Hands had blisters on it. Pein elukkuun jino an. He was tired. Ear ṃōk. I said, "I'll be right back." Ij ba, "Ña ij bar rọọltok." I went up to the garage. Ña iar ilọk ñan garage in. Got myself a big old axe. Bōk juon aō ilul. And I said, "Son, Ij ba, "Nejū, watch this." Reitok. And I took that axe. Iar bōk ilul eo. And I swung that axe. Im ña iar. And in one swing, Ña iar dañat niin. I cut down that tree. Juon wōt katten. One swing. Juon wōt katten. See, the problem is this. Eñin ej problem eo. We're trying to break the yoke Jej kajjioñ rupe lokjak ko with the wrong tools. kōn tool ko rejjab jiṃwe. We gotta have the right tools. Aikuj in jiṃwe tool ko ippād. You want the right tools? Kwōkōṇaan ke tool? Some of you guys have been trying to break through discouragement Ewōr jet iaami ej kajjioñ rupe discouragement with a butter knife. kōn juon butter knife. Knife in butter. But God's got an axe for you. Ak elōñ ilul ippān Anij. How about this one? God's got a chainsaw for you. Ewōr juon chainsaw ippān Anij. So we're gonna get out our chainsaws. Are you ready? Im jenaaj kadiwōj chainsaw kein ad. Number one. Nōṃba juon. The first tool Tool eo jinoin tata. to break off the yoke of discouragement. Ñan maroñ in rupe lokjak in ebbeer. Number one. Nōṃba juon. Remember his goodness. Keememej eṃṃan ko an. Say it again. Remember his goodness. Kwōn ba keememej eṃṃan ko an. The children of Israel. Ri Israel ro. In that moment, Ilo iien in wōt. If they were gonna step into the promise, bwe ren maroñ in tōpar kalliṃur, they had to remember the goodness of the promiser. Raar aikuj in keememej eṃṃan ko an kalliṃur eo. They had to remind themselves Raar aikuj in kakeememej er make that before they passed through the Jordan, ke ṃokta jān aer kijoone Jordan, when God took them through the Red Sea, ke Anij ear bōkḷọk er ilo Loṃaḷokilṃur. Before they faced Jericho, ṃokta jān aer jelṃae Jeriko, they had to remember the God that gave them victory in the desert. Raar aikuj in keememej anjọ eo Irooj ear leḷọk ñan er. The God that supplied for them. Anij eo ear leḷọk ñan er. One of the best tools to break a spirit of discouragement Tool eo eṃṃantata ñan aṃ maroñ in rupe is to remember his goodness. Bwe kwōn keememej eṃṃan ko an. Remember the times that God moved in your life. Keememej iien ko me Irooj ear ṃakūt ilo mour eo aṃ. How do we do this? Ewi wāween? What are you thinking about? Ta eo kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake? What are you meditating on? Ta eo kwōj lukkuun bōk aṃ iien kake? You have a choice. Ewōr aṃ kāālōt. You can meditate on Kwōmaroñ bōk aṃ iien im katak the bad times. Men ko, iien ko renana. You can meditate on the hard times. Kwōmaroñ ḷōmṇak kōn iien ko me repen. And instead of looking Im ijellọkin aṃ reilọk at what the devil's trying to do, ñan ta eo Setan ej kajjioñ kōṃṃane, you gotta decide kwōj aikuj in kāālōt to look at what God is doing. Im reilọk ñan ta eo Irooj ej kōṃṃane. And I believe God gives us the secret sauce. Im ña tōmak bwe Irooj ej letok ñan kōj jọọj eo eṃṃan. Philippians 4:8. Pilippai 4:8. Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Meditate on such things. Kwōj aikuj in ḷōmṇak im bōk aṃ iien kōn men ko reṃṃan. I'm gonna choose Inaaj kāālōt to think about his goodness. ñan ḷōmṇak kōn eṃṃan ko an. I'm gonna choose to remind myself Inaaj kāālōt bwe in kakeememej eō make of all the good things that God has done. Kōn aolepen eṃṃan ko Irooj ear kōṃṃani. You say, "Well, Pastor, Kwōj ba, O rūkaki, I've never got a supernatural check in the mail." Ejjañin itok juon check ilo mail. Well, let me just remind you, Ña in kakeememej eok. You got supernatural salvation. Kwaar maroñ in bōk lọmọọr. If all Jesus did was die on a cross for you, it was enough. Ñe Jisōs ear mej kōn kwe, ebwe. There's time Elōñ iien where I gotta say to myself, Aikuj in jiroñ eō make. Self, Make. Jesus died for you. Jisōs ear mej kōn kwe. As wretched as you are, Jekdọọn eo joñan aṃ kōṇaana. Even when you considered him your enemy, Jekdọọn ñe kwaar dike. He pursued you. Ear pukot eok. And he paid the price and the penalty for your sin. Im ear kōḷḷāik wōṇāān jerọwiwi ko aṃ. Can I tell you? Imaroñ ke ba ñan eok? That always makes me excited. Aolep iien ej kōṃṃan men in aō ṃōṇōṇō. Because I realize Kōnke ij jeḷā that his grace is sufficient. Ke jouj eo an eḷap. If he never blessed me with anything else, Ñe ear jab kōjeraaṃṃan eō kōn the blessing of salvation is enough. Why? Because it's eternal. Kōnke ej ñan indeeo. But this is wonderful. Ej juon men eṃṃan. I don't just go back to the day I received Jesus. Ij jab rọọlḷọk wōt ñan iien eo me ña iar bōk lọmọọr. The day he forgave me of my sin. Iien eo ear joḷọk aō bōd. I go back to his mercies that are new every single morning. Ña ij rọọltok ñan jouj ko an ko rej kāāl aolep jibboñ. I go back to the times that he blessed me Ña ij rọọl ñan iien eo me ear kōjeraaṃṃan eō. When I was unworthy. Iien eo me ejjeḷọk kar tokjā. I go to the times where I felt his presence. Ña ij rọọl ñan iien ko me ña iar eñjake aiboojoj eo an. When I was surrounded by issues. Ñe iien eo me raar kapooḷ eō aolepen men ko ña iar iiooni. He bring me victory. Ear bōktok ñan eō anjọ. Remind yourself. Kakeememej eok make. One of the ways we break the yoke of discouragement is we have to remember his goodness. Juon wāween arro maroñ in rupe lokjak in ej bwe kōjro en keememej eṃṃan eo an. You know how you remember his goodness? Kwōjeḷā eo wāween aṃ keememej? You meditate on his promises. Kwōj aikuj in bōk aṃ iien im katak kōn Meditate on his goodness. Kōn kalliṃur ko an. Are you ready for this? You gotta declare his promises. Kwōj aikuj in kwaḷọk kalliṃur ko an. Let it come out of your mouth. Aikuj kōṃṃan bwe en itok jān lọñiṃ. One of my favorite passages in the Bible. Juon iaan naan ko ilo eoon ko Baibōḷ. Said it the other night in the service. Iar ba ilo service eo. That out of the mouth of infants and babes, Jān lọñiin juon eo edik. God has ordained praise Eṃōj an Irooj ordain-i nōbar. That silences the foe and the avenger. Eo ej kiil lọñiin men ko repen. Your mouth Lọñiṃ can either break discouragement emaroñ in rupe ebbeer or strengthen it. Ak emaroñ kakajoori. My wife and I have a motto. Kōmro ewōr amro motto. We're gonna speak life. Kōmro naaj kōnono mour. The Bible says that the power of death and life are in the tongue. Baibōḷ ej ba kajoor eo an mour kab mej ej pād ilo loṃ. What are you speaking over your situation? Ta eo kwōj kōnono kake ilo men ko kwōj iiooni? What are you speaking over your family? Ta ko kwōj kōnono kake ioon baaṃle eo aṃ? What are you speaking over your leadership? Ta ko kwōj kōnono kake ioon ri-tōl ro aṃ? Come on, what are you speaking over your church? Ta ko kwōj kōnono kake ioon eklejia eo aṃ? 2 Corinthians 1:20. 2 Korint 1:20. For no matter how many promises God has made. Jekdọọn eo joñan kalliṃur eṃōj an Irooj kōṃṃani. Listen. Roñjake. They are yes in Christ. Rej aet ilo Kraist. And so through him, im ilo e, the amen, amen eo, is spoken by us. Ej kwaḷọk jān kōj. So now watch this. Kiiō reitok. The promises are made by God. Kalliṃur ko Irooj ej kōṃṃani. And the amen is spoken by us. Im arro ba amen ej itok jān kōjro. What does that mean? Ta meḷeḷein? Well, every time you say amen, aolep iien aṃ ba amen, it means I believe it. Meḷeḷein ña tōmak. It means let it be done in my life. Kōṃṃan bwe en bōk jikin ilo mour eo aō. So be it in me. Kōṃṃan bwe en pād ilo ña. May it be fulfilled. Kōṃṃan bwe en bōk jikin. So the church say amen. Eklejia ba amen. So when I'm reading through the Bible, ij riit ilo Baibōḷ, and I see a promise that's for me, im ña ij lo kalliṃur ko ñan ña, I don't reject it. Ña ij jab kijooli. I don't say, "Oh, that's not for me." Ña ij jab ba, "O, ej jab ñan ña." I don't allow discouragement Ña ij jab kōṃṃan bwe ebbeer to interpret scripture. En itok innām kwaḷọk ñan eō naan ko an. Every promise I look at, Aolep kalliṃur ko ña ij lale, I say, "Amen." Ij ba, "Amen. Amen. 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 Amen." Amen. That's why when your pastor's preaching, Kōnke ñe rikaki eo aṃ ej kwaḷọk, every time he declares a promise, aolep iien an ba kalliṃur ko, you should say, "Amen." Kwōj aikuj in ba, "Amen." That's for me. Ej ñan ña. Let it be done. Kōṃṃan bwe en bōk jikin. Let an amen come out of your mouth. Kōṃṃan bwe amen en diwōj jān lọñiiṃ. And every time the devil tries to come against you, Im aolep iien aḷ tepil ej kajjioñ itok im jekḷep eok, I'm gonna lift up an amen. Ña ij ba, "Amen." Every time doubt tries to creep in, Aolep iien pere ej itok ñan eok, I'm gonna lift up an amen. Ña ij lelōñḷọk ilo amen. Because I have determined Kōnke eṃōj aō jeḷā that my mouth ke lọñiū is gonna come into agreement enaaj itok ilo agreement with his promises. Ippān kalliṃur ko an. Listen, there may be a devil trying to hang on to me. Emaroñ wōr juon Setan ej itok im pād ippa. But I'm gonna let my mouth Ak ña ij kōṃṃan bwe lọñiū declare en ba the promises of God. Kalliṃur ko an Anij. Can you give Jesus a shout? Amen in this place. Amen. Woo! Come on, somebody say amen. Come on, kwōn ba amen. So I will remember his promises. Ña ij keememej kalliṃur ko an. I remember his goodness. Ña ij keememej eṃṃan ko an. But the second power tool Ak tool eo kein karuo to break the yoke of discouragement ñan an maroñ in rupe lọjọk in ebbeer is you gotta testify. Kwōj aikuj in testify, kwaḷọk. Well, Pastor, what's the difference between declaring his goodness? Ta oktak in kwaḷọk eṃṃan ko an? It's every time you praise Kōnke aolep iien aṃ nōbar and you worship, im kwōj kabuñ, you're giving him praise kwōj leḷọk ñan e nōbar and you're declaring his goodness. Im kwōj ba, kwōj kwaḷọk eṃṃan ko an. God, you're good. O Irooj, kwō eṃṃan. But you see, every time you testify, Ak aolep iien aṃ testify, what does Revelation 12:11 say? Ta Revelation 12:11 ej ba? And they overcame him Im raar itok ioon by the blood of the Lamb bōtōktōk eo an Lamb eo and the word of their testimony. Im naan in testimony ko aer. We go back to the story of David. Ij rọọlḷọk ñan bwebwenato in David. And here's this moment. Meñe in ej juon iien. He has to make a decision. Ear aikuj in kāālōt. What am I gonna do? Ta in inaaj kōṃṃane? And as he begins to encourage himself and strengthen himself in the Lord. Jino an kakeitake make ilo naan ko an Anij. 1 Samuel 30, verse 6. 1 Samuel 30:6. David was greatly distressed. David ear lukkuun būroṃōj. The men were talking about stoning him. Ḷōṃarein, likao ro raar kōṇaan kade. Each one was bitter in his spirit. Aoleper raar meo ilo jetōb ko aer. But David found strength Bōtaab David ear lo kajoor in the Lord his God. Ilo Anij, Irooj an Anij. Pastor, what does that have to do with testifying? Rikaki, ta in ej aṃ ekkejel tok ippān testify? Every time Aolep iien you talk about God's character kwōj kōnono kōn wōn Anij and his nature, im wāween Anij, You encourage yourself. Kwōj kaketak eok make. Because what you're doing is you're testifying. Kōnke ta eo kwōj kōṃṃane, kwōj kwaḷọk. Not to your situation, your circumstance. Ejjab ñan ta ko kwōj iooni. Not to who you are and your power and your strength. Ejjab ñan kwe im kajoor ko aṃ. You're testifying Kwōj kwaḷọk that God is greater than your circumstance. Anij eḷapḷọk jān men ko kwōj iooni. That's why it is important Unin an lukkuun aorōk for you to be convinced of God's nature and character. bwe kwōn jeḷā kōn Anij im wāween. See, I know David Feng. Ilukkuun jeḷā kajjien David Feng. This is a good man. Ej juon eṃṃaan eo eṃṃan. There's been people Ewōr jet armej that have spoken ill concerning David Feng. raar kōnono ṇae David Feng. There's some people that have told me, Elōñ armej raar ba ñan ña, I don't know about David Feng. Ña ijaje kōn David Feng. I don't know if he's a good man. Ña ijaje ñe juon eṃṃaan eo eṃṃan. But hold on. Dāpij wōt. Every time Aolep iien someone tries to speak negative, armej rej kajjioñ ba ṇae, I know who he is. Ña ijeḷā kajjien. And so what I do Im ta eo ña ij kōṃṃane is I don't just listen to what they say. Ña ij jab roñjake wōt ta ko rej ba. I testify Ña ij kwaḷọk to his nature and character. Kōnke ijeḷā kōn e. See, the strength of testifying to his nature and character, Kajoor eo ilo kwaḷọk kōn wōn e, it destroys the lie. Ej kọkkure riab ko. The lie of the enemy can't get in here. Riab ko me ḷejetan ej kajjioñ letok. Why? Ta unin? Because I'm convinced Kōnke ijeḷā that my God is good. ke Anij eṃṃan. I'm convinced of his nature and character. Ijeḷā kōn wōn e im wāween eo an. Nobody on planet Earth, Ejjeḷọk juon ilo laḷ in, not the devil himself, jab ḷejetan, can convince me emaroñ in kōṃṃan bwe in tōmak that my God is not a good God. ke Anij in aō ejjab juon Anij eṃṃan. So one of the things that I have to do, Juon iaan men ko iaikuj in kōṃṃani, if I'm gonna break that yoke of discouragement, ñe ij rupe lokjak in ebbeer, is I have to testify iaikuj in kwaḷọk of his character kōn wōn e and his nature. im wāween eo an. I want you to pretend for a moment. Ikōṇaan bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ jidik. Someone standing before a judge. Kwōn kōḷmānḷọkjeṇ ke ewōr juon armej ej jutak iṃaan mejān judge. And there in the seat Im ilo jia in to give a report of someone's character and nature, rej pojak in kwaḷọk kōn juon armej im wāween eo an. A lawyer comes. Ewōr juon lawyer ej itok. What did you see? Ta eo kwaar loe? What did you hear? Ta eo kwaar roñ? What did you experience? Ta eo kwaar eñjake? And you know what breaks it every time? Im kwōjeḷā ta eo ej rupe aolep iien? Is when that person starts testifying Ej ñe armej eo enaaj jino kwaḷọk of the person that they know. kōn armej eo me rejeḷā kajjien. I've seen their goodness. Im ij jeḷā kōn eṃṃan ko an. See, it doesn't matter what accusation comes against you. Jekdọọn ta ko renaaj itok ṇae eok. What accusation comes against God. Ak ta ko rej itok ṇae Anij. When you're convinced Ñe kwōj tōmak of his character and nature, kōn wōn e im wāween eo an, that's what you'll testify. Men eo kwōnaaj kwaḷọk jān lọñiṃ. And when you testify of his goodness, Im ñe kwōnaaj kwaḷọk kōn eṃṃan ko an, you shut the mouth of the devil. Kwōnaaj kii lọñiin ḷetepel. That's what David did. Eñin ej men eo David ear kōṃṃane. But the second thing that David did is he trusted in the Lord. Men eo kein karuo ear lōke Anij. We all know Psalms 42:10. Jejeḷā Sam 42:10. This is such a complex passage. Ej juon eoon eo eḷap an eṃṃan. Psalmist says this, "My bones suffer mortal agony Di ko dik rej pād ilo aer eñtaan. as my foes taunt me, Āinwōt an men ko ña iar iiooni rej itok ñan eō. saying to me all day long, Rej ba ñan eō aolep raan, 'Where is your God?'" Ewi Anij eo aṃ? But listen to this. Ak roñjake. Why? Ta unin? Why, soul, Ta unin? are you so downcast? Ta unin aṃ lukkuun ebbeer? Why are you so disturbed? Ta unin aṃ lukkuun abṇōṇō? Put your hope in God. Likūt kōjatdikdik ilo Anij. For I will yet praise him, Kōnke ña inaaj nōbar e. my Savior, my God. Aō Irooj im aō Anij. Let me help you understand. Ña in kōṃṃan bwe kwōn meḷeḷe. We testify of his nature and character. Kwaḷọk kōn wōn e. I'm convinced who God is. Ña tōmak im jeḷā kōn wōn e. I'm convinced of his goodness. Ijeḷā kōn eṃṃan ko an. But now we have a problem. Kiiō ewōr juon arro problem. Because I got three situations hanging on. Kōnke ewōr jilu men ko repen rej kaioktok eō. Hope Kōjatdikdik is the ability ej bwe kwōn maroñ to see beyond the circumstance. Ej kōmaroñ eok bwe kwōn reilọk ilikin ta ko kwōj iiooni. I need you to get this in your spirit. Ikōṇaan bwe kwōn bōk men in ilo jetōb eo aṃ. Faith Tōmak is the ability ej kōmaroñ eok to step in bwe kwōn maroñ in to something you don't understand. Juon men eo me kwō jab meḷeḷe. But hope Ak kōjatdikdik is the ability ej kōmaroñ eok to look beyond bwe kwōn reilọk a situation, ioon ta ko kwōj iiooni, to hold on to the promise. Bwe kwōn dāpij wōt kalliṃur ko. See, Joshua understood something. Kwōjeḷā Joshua ear meḷeḷe juon men. He had to have a hope. Ear aikuj in wōr kōjatdikdik. David understood something. David ear meḷeḷe juon men. He had to have a hope. Ear aikuj in wōr kōjatdikdik. If he was gonna break the yoke of discouragement, Ñe ear itōn rupe lokjak in ebbeer, he had to have the ability to look beyond his current situation. Ear aikuj in maroñ bwe en maroñ in lo ta ko ej iiooni. Hope helps you look beyond your sickness. Kōjatdikdik ej kōṃṃan bwe kwōn reilọk ioon nañinmej. Hope helps you look beyond your limitations. Kōjatdikdik ej kōṃṃan bwe kwōn reilọk ioon ta ko kwō jab maroñi. Hope fuels your faith. Kōjatdikdik ej kōṃṃan bwe tōmak eo aṃ en ḷapḷọk. Because your feet Kōnke neeṃ will only step emaroñ in juur wōt where you believe ia eo kwō tōmak can take you. Emaroñ bōk eok ñan e. Your steps Aṃ buñtōn ne will only go enaaj ilọk where your belief ia eo kwō tōmak will take you. Enaaj bōk eok ñan e. So hope says, Eṃōj kōjatdikdik ej ba, I believe my God is able. Ña tōmak bwe Anij eo aō emaroñ. Hope says, Kōjatdikdik ej ba, there's life beyond this situation. Ewōr mour eḷapḷọk jān ta in iioon in. Hope says, Kōjatdikdik ej ba, the walls of Jericho are coming down. Wall ko an Jeriko rej pojak in rup. You see, God gave Kwōjeḷā Anij ear letok Joshua a command. Joshua, ear leḷọk ñan Joshua command. March around Jericho. Ear ba kwōn march ilo Jeriko. I need my four men back. Eaikuj bar eṃṃaan ro emān, jouj. Come on, four men, I need you back. Where you at? You're gonna go march around Jericho. Kwō itōn etetal im march ilo Jeriko. Now hold on, though. This is the problem. Eñin ej problem eo. There's big walls, Elōñ wall ko. Fortified walls. Wall ko me repen. There's people on the walls spitting at you. Elōñ armej ilo wall kein rej kapilōk eok. Ready? And you're having to lead 3 million people. Im kwōj aikuj in lead 3 million armej. All right, hold them back. Are you ready? Kwō pojak ke? March around that wall. March. Let's go. March. March around it. Come on. See, stop. A lot of people think it was easy. Elōñ armej rej ḷōmṇak bwe ear pidodo. People thought that people, Israel were just walking around. Rej ḷōmṇak bwe ri Israel raar baj gangster style, gangster style. Gangster. Thugging it. I don't even know how you say that in Marshallese. Is that not a good word? That's a bad word. Sorry. Right? It was a press. Ear epen. Everything in their mind Aolep men ilo kōḷmānḷọkjeṇ was holding them back. Raar dāpij er. I just want to say something. Ikōṇaan ba juon men. This seems ridiculous. Emaroñ jab eṃṃan. What are we doing? Ta kein jej kōṃṃani? This isn't gonna work. Eban jerbal. Here's the walls. Eñin ej wall kein. Here's the crowd. Eñin ej armej ro. Here's the enemy. Eñin ej ri kōjdat eo. And they're trying to go into their promise. Im rej kajjioñ deḷọñe kalliṃur eo. But you see, Ak kwōjeḷā. Hold them back. Dāpiji. Hope Kōjatdikdik doesn't fix its eyes ejjab kōṃṃan bwe en reilọk on the issues. Ioon ta ko ej iiooni. Hope Ak kōjatdikdik looks toward the promise. Ej reilọk ñan kalliṃur eo. And so, you ready? Kwō pojak ke? You're gonna follow hope. Let's go. Kwō itōn ḷoor hope. See, we don't walk according to sight. We walk according to faith. Jej jab etetal. And this is what happens. Hold them back. This is what, I want you to see this. You know what begins to happen? Ta in ej pojak in bōk jikin? I want you, the Bible says that hope, Baibōḷ ej ba kōjatdikdik. Hear me, hope. Roñjake, someone say hope. Aolep ren ba kōjatdikdik. Becomes an anchor for the soul. Ej itok im anchor. Do you know what that means? No, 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 hold on to him, hold on to him. Are you ready for this? Kwō pojak ke? Because this is what, someone say, hope is an anchor. Kōjatdikdik ej anchor. So watch this. Reitok. Hope is connected to promise. Ej kijeḷḷọk ippān kalliṃur. Hope is connected to destiny. Kōjatdikdik ej kijeḷḷọk ippān Hope is connected to your call. Ej kijeḷ ippān kūr eo aṃ. So when everything's pushing against you, Im ñe aolep men ko rej un eok. Are you ready for this? Kwō pojak ke? Kōjatdikdik is pulling you toward promise. Ej itok im bōk eok im kōṇak eok. Are you seeing that? Kwō ke loe ta unin? Because hope Kōnke kōjatdikdik has power over the issues. Ewōr kajoor ioon men ko kōjro iiooni. Hope stands here as an anchor to the soul. Kōjatdikdik ej anchor ñan ad. So if you just keep holding on to hope, Im ñe jenaaj dāpij wōt kōjatdikdik, hope will pull you into your destiny. Kōjatdikdik enaaj kōṇaktok eok ñan men ko reṃṃan. Hope will pull you into that calling. Enaaj kōṇaktok eok ñan kūr eo an Anij. But you gotta get your eyes off of the issue. Kwōj aikuj in bōk pejam jān ta ko rej iiooni. And you gotta hold on to hope. Ñe kwōj kōṇaan dāpij wōt kōjatdikdik. You gotta let hope pull on you. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik en kōṇaktok eok. See, faith is this. Kwōjeḷā tōmak eñin. But hope is here. Ak kōjatdikdik ej ijo. Looking toward reiḷọk. the promise. Give it up for those four men again, one more time. Eḷap bwijin kabbokbok ñan likao rein. You guys still on this? Pād wōt ke ippa? You guys still with me? Kwōj pād wōt ke ippa? Can I keep going, Pastor Dodson? Pastor Dodson didn't give me a time limit. Ear jab letok time limit ñan ña. So we're gonna go all night. Aolepen boñōn in. And that's okay. 'Cause you're hungry. Kōnke kwōj kwōle. Joking, I got 10 more minutes. We need to be fully persuaded. Jej aikuj in lukkuun jeḷā im tōmak. When we testify, ñe jej kwaḷọk, we need to be fully persuaded. Jej aikuj in lukkuun jeḷā im tōmak. Abraham Abraham was given a promise. Irooj ear leḷọk ñan e kalliṃur. Angel of the Lord Angel in Irooj showed up to Abraham. Ear waḷọk tok ñan Abraham. Said, "As numerous as the stars in the sky, Kwōn reiḷọk im kalimjek ijoko ke ilañ. it's gonna be your children." Enaaj ineeṃ. He gave him a promise. Ear leḷọk kalliṃur. But there was a problem. Bōtab ewōr juon problem. He didn't have what it took. Ear jab wōr ippān ta eo enaaj kar bōke. He didn't have the ability. Ear jab maroñ. I want you to look at Romans 4:20. Ikōṇaan bwe kwōn kalimjek Rom 4:20. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, Ear jab eḷḷāḷọk jān kalliṃur ko an Anij. but was strengthened in his faith Kab enaaj kajoor ilo tōmak eo an. and gave glory to God, Im leḷọk aiboojoj ñan Anij. being fully persuaded Ilo ad jeḷā im meḷeḷe that God had power ke Irooj ewōr an kajoor to do what he had promised. ñan kōṃṃane ta eo ear kalliṃuri. Now, this is powerful. Men in elukkuun kajoor. There's one thing Ewōr juon men on being convinced. ilo aṃ jeḷā. See, I'm fully convinced. O, ña lukkuun jeḷā. That means I've given myself to something. Meḷeḷe in bwe eṃōj aō leḷọk I believe it. ña make ñan juon, ña lukkuun tōmake. But this is what's interesting. Ak eñin ej men eo elukkuun kabwilōñlōñ. Is when you go to understand the word persuaded. Ñe kwōj etal im meḷeḷe kōn naan in persuaded. What Scripture is telling us Ta in naan kein an Anij rej ba. that not only was he convinced because he believed, Ear jab tōmak wōt, im ear jab jeḷā kōnke ear tōmak wōt. but he was persuaded. Bōtab ear lukkuun jeḷā im lukkuun jeḷā. That word persuaded means persuaded meḷeḷein given to persuasion. Ej leḷọk ñan jeḷā eo an. No, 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 I need you to get this. Kwōj aikuj in lukkuun meḷeḷe. Given Leḷọk to persuasion. ñan jeḷā eo an. I'm gonna come over here 'cause I need you to get this. Ikōṇaan bwe kwōn lukkuun meḷeḷe. Given Leḷọk to persuasion. ñan jeḷā eo an. You know what persuasion is? Kwōjeḷā ta in persuasion? It's you allowing Ej ilo aṃ kōrọk someone to speak into your life. an armej ro kōnono ñan mour eo aṃ. It's giving in to a message. Ej ilo aṃ kōtḷọk bwe ren ba ñan eok. It's giving in to an idea. Ej kōṃṃan bwe ren lewōj idea ñan kwe. So let me give you an example. Ñan lewōj juon waanjoñak. When the angel of the Lord appeared to Abraham Ke angel in Anij ear waḷọk ñan Abraham. and said, "As numerous as the stars in the sky will be your children." Ajri ro renaaj āinwōt ijoko ilañ. He had to hold on to that word. Ear aikuj in dāpij wōt naan eo. And every single day, Im aolep raan. not just be convinced that God was able, Ejjab jeḷā wōt ke Irooj emaroñ. but every single day, Bōtab aolep raan. he had to use that word Ear aikuj in bōk naan in. to persuade himself. Im kōṃṃan bwe en tōmak. Let me help you understand something. Every time you get into this Bible, Aolep iien aṃ riiti Baibōḷ. you're allowing this Bible Kwōj kōtḷọk bwe naan ko to persuade you. ren kōṃṃan bwe kwōn tōmak. Every time you turn on the TV, Aolep iien aṃ kōjọ TV. you let the TV persuade you. Kwōj kōṃṃan bwe ta ko ilo TV ren kōṃṃan bwe kwōn tōmak. Every time you listen to somebody in your church Jabdewōt iien eo kwōj roñjake armej ro ilo eklejia. telling you this and that, Rej ba ñan kwe men eo, men eo. you're allowing them to persuade you. Kwōj kōtḷọk bwe ren maroñ in persuade eok. See, persuasion Kwōjeḷā persuasion naan in is what are you allowing Ej ta eo kwōj kōtḷọk to cultivate what you're convinced of. Kōṃṃan bwe kwōn jeḷā kōn ta ko me kwōj roñ. Persuasion means this: what are you giving your ears to? Persuasion ej meḷeḷein ta ko kwōj kōṃṃan, ta ko kwōj roñjake. What are you giving your heart to? Ta eo kwōj leḷọk būruōṃ ñan e. That's what it means to be persuaded. Meḷeḷein persuaded. So when it says, Im ej ba, it wasn't that he was just convinced. Ejjab kōnke ear tōmak. He persuaded himself every day. Bōtab ear kōṃṃan bwe en jeḷā with the promises of God. Kakajoor e make kōn kalliṃur ko an Anij. I'm gonna come over here. He persuaded himself. Ear persuade e make. Every day. Aolep raan. With the promises of God. Kōn kalliṃur ko an Anij. If you're gonna break the yoke of discouragement every single day, aolep raan, you have to persuade yourself with the word of God. Kōn naan ko an Anij. What did God call you to? Ta eo Anij ear kūr eok ñan e? I'm called to more than this. Ña Irooj ear kūr eok ñan ḷapḷọk. Abraham. Abraham. He and his wife try and get pregnant. E im kōrā eo pāleen erro ar kajjioñ. Nothing happened. Ajri, ejjeḷọk men ear bōk jikin. Oh, it's this dysfunction. Dysfunction, ejjeḷọk men ear ṃan. It's this issue. Eo men eo, ña ij depḷọk men eo. Apañ. But when you're not fully persuaded, ak kwōjeḷā ñe kwōjjab persuaded, you give up. Ñe kwōjjab kareel, you'll give up. You just give up. Kwōj give up. But when you use the promise ak ñe kwōnaaj kōjerbal kalliṃur eo to persuade you, bwe en kareel eok, it changes everything. Enaaj ukōt aolep men. What's persuading you? Ta ṇe ej kareel eok? Let me give you the last point. Ñan lewōj point eo āliktata. Someone say testify. Aolep ren ba testify. Someone say remember his goodness. Aolep ren ba keememej kalliṃur ko an. But let me give you this last point. Ak men eo āliktata. Press on. When someone say press on. Koṃ ṃaanḷọk. Aolep ren ba press on. Someone say press on. Ren ba press on. Where's my four guys? Io ḷōṃaro emān? Where's my four men? Io ḷōṃaro emān? Bar wōnṃaanḷọk. I need you. We're gonna press on. Jej itōn wōnṃaanḷọk. I want you to hear this scripture. Ikōṇaan bwe kwōn roñ naan kein an Anij. Philippians 3:13. Pilippai 3:13. Brothers and sisters, ro jeiū im jatū, I do not consider myself yet to have taken hold of it. Ijjab kile ke eṃōj aō bōke. You know what Paul was saying? Kwōjeḷā ta eo Paul ej ba? I haven't arrived yet. Ijañin bōk jikiū. There's still more people to get saved. Ej lōñ wōt armej rej aikuj in bōk lọmọọr. There's still more things to do for Jesus. Ej wōr wōt men jej aikuj kōṃṃane ñan Jesus. He says, I haven't arrived yet. Ejañin dedeḷọk. I haven't fully taken hold of it yet. Ejañin lukkuun dedeḷọk. But one thing I do, ak juon men ña ij kōṃṃane, forgetting what is behind. Meḷọkḷọk ta ko rej ilikū. And now watch this, straining. Straining. Etetal. He says this, I forget what's behind. Ña ij meḷọkḷọk ta ko ilikū. And I'm straining. Ak ña ij wōnṃaanḷọk. I'm pressing. Ña ij I'm pushing. Wōnṃaanḷọk. I'm battling. Ña ij uni, ña ij tariṇae. For what's ahead. Kōn ta ko rej pād iṃaan. Can I tell you, your promise Imaroñ ke ba ñan eok kalliṃur eo aṃ. And your destiny, im kalliṃur ko aṃ. Your calling, kūr eo aṃ. You've got to decide Kwōj aikuj in kāālōt. If it's worth fighting for. Ñe kwōj aikuj in tariṇae kōn e. Is it only something that you're gonna apprehend or take hold of when it's easy? Ej ke juon men eo me kwōnaaj bōke ñe ej pidodo? When you receive Jesus as your Lord and Savior, ñe kwōj receive Jisōs aṃ ri lọmọọr, nowhere in the Bible ejjeḷọk juon jikin ilo Baibōḷ does it promise you an easy life. Ej kalliṃur eok ke enaaj pidodo mour. Nowhere in the Bible Ejjeḷọk ilo Baibōḷ does it say the moment you receive Jesus, ej ba iien eo me kwōnaaj bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr, you're gonna walk through dandelions and roses for the rest of your life. Kwōnaaj ioon men ko me reṃṃan aolep iien. We're not promised an easy life. Irooj ear jab kalliṃur kōjro juon mour epidodo. We're not promised a trial-free life. Ear jab kalliṃur kōjro ke kōjro ban ioon men ko repen. When you receive Jesus, ñe kwaar bōk Jisōs, you were promised connection. Ear kalliṃur ke enaaj ekisil ippaṃ. Jesus Jisōs doesn't promise an easy life. Ejjab kalliṃur kōn mour epidodo. He promises a connected life. Ej kalliṃur kōn mour eo That means your source of life is different. Meḷeḷein bwe mour eo aṃ oktak. That means we get to take hold of the promises. Meḷeḷein bwe jej maroñ in bōk kalliṃur ko. That means you have power and you have authority. Meḷeḷein bwe elōñ aṃ kajoor im maroñ. He says, forgetting what is behind, Ba meḷọkḷọk ta ko itulik. Battling for what is ahead. Im tariṇae kōn ta ko iṃaan. I press on to the goal to receive the prize. Ña ij buñṃaanḷọk kōn ta ko rej pād iṃaan. You gotta keep going. Kwōj aikuj in wōnṃaanḷọk wōt. Keep doing good. Wōnṃaanḷọk wōt kōn men ko reṃṃan. Don't quit. Jab bōjrak. Galatians 6:9. Galetia 6:9. Do not become weary in doing good. Kwōn jab ṃōk ilo aṃ kōṃṃan eṃṃan. Because in due season, Kōnke ilo iien in, you will reap a harvest. Enaaj wōr juon men kwōj bōke. If you keep pressing on. Ñe kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt. So how do we break the yoke of discouragement? Eṃōj ewi wāween ad rupe, Press on. Wōnṃaanḷọk wōt. Let me help you understand something. Ñan kōṃṃan bwe kwōn meḷeḷe. Hold on to him, press on, press on. As you're pressing on, wōnṃaanḷọk wōt, ñe kwōj wōnṃaanḷọk wōt. I'm gonna press on beyond Ña itōn wōnṃaanḷọk wōt my enemy. ioon ro aō ri-kōjdat. You know what that means? Kwōjeḷā ta meḷeḷein? I'm gonna go further than my enemies can go. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt jān ta aō ri-kōjdat eo enaaj ilọk ñan e. There's gonna come a point Ewōr juon iien where my enemies are gonna get exhausted and fall off. Fall off, enemy, fall off. Boom, he's done. Keep going, keep going. Hold on to him, hold on to him. You better go get him. Pretty soon, that situation, I'm gonna outlast the situation. Get off situation. Ña ij kijenmej wōt, innām ta ko ña ij iooni renaaj I'm gonna outlast Ña ij wōnṃaanḷọk wōt the problem. You see, this is what they found. Eñin ej men eo raar loe. They did a study Raar lo juon, raar kōṃṃane juon katak on all these incredibly successful people. Aolepen armej rein me relukkuun successful. And all of them Im aoleper had challenges. Ewōr challenge ko raar iooni. All of them faced opposition. Aoleper raar ioon men ko repen. All of them had enemies. Aoleper ear wōr aer ri-kōjdat. But the thing that defined their success Bōtab ta eo ear kōṃṃan men in aer success is that they outlasted all of them. Ej kōnke raar kijenmej. You gotta press on. Kwōj aikuj in wōnṃaanḷọk. Don't give up. Jab give up. Don't give in to discouragement. Jab give up ñan ebbeer. Be like a David Kwōj aikuj in āinwōt David and encourage yourself in the Lord. Im kōketak eok make ilo Anij. Be like a Joshua Kwōn āinwōt Joshua and keep holding on to his promises. Im dāpij wōt kalliṃur ko an. Be like an Abraham. Kwōj aikuj in āinwōt Abraham. And you gotta get convinced. Im kwōj aikuj in jeḷā. You gotta every single day Aolep raan declare the promises of God. Kwōj aikuj in kwaḷọk kōn kalliṃur ko an Anij. I want you to stand to your feet. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. And right now, we're gonna lift our hands to the Lord. Im kiiō jej lelōñḷọk peid ñan Anij. And I believe with all my heart Im ijeḷā kōn aolepen būruō that right now, ke kiiō, right here, kiiō ijin, the yoke of discouragement lokjak ej pojak in is gonna be broken off of your life. Ej pojak in rup jān mour eo aṃ. So right now, Kiiō, if you're here ñe kwōj pād ijin and you're fighting im kwōj tariṇae against discouragement, ippān ebbeer, I didn't say you were losing, ij jab ba bwe kwōj lose, but you're fighting. Ak kwōj tariṇae. And you wanna be victorious. Im kwōkōṇaan anjọ jọteen in. You wanna break off that spirit of discouragement. Kwōkōṇaan rupe jetōb in ebbeer. I believe tonight's your night. Jọteen in ej aṃ. There's an anointing. Ewōr juon kapit. There's a move of the Holy Spirit Jetōb Kwōjarjar ej ṃakūt. that breaks the yoke. Enaaj rupe lokjak ko. Are you ready for the yoke to be broken? Kwō pojak ke bwe aolep men ko rej lokjak en rup? Right now, if that's you, worship team, come. Ñe kwe in, itok. Worship team, help me. Whoever's on the worship team, come help me. We're gonna break off this yoke. Are you ready? If you need that yoke of discouragement to be broken off your life, Kwō aikuj bwe en rup, itok. On the count of three, I want you to step out to where you are and come up here. One, two, three. Ilo abṇōṇō ñan jilu. Ñe kwe in, juon, ruo, jilu, itok, wōnṃaantak. Quickly come. Quickly come. There's an anointing in this house. We're gonna break this thing off. Ewōr juon kapit ijin. No more. You will no longer be hindered by a spirit of discouragement. Kwōban bar ebbeer. Kwōban bar bōk jetōb in ebbeer. You will no longer allow your opposition, Kwōban bar kōtḷọk bwe men ko kwōj iioni, your enemies, and your circumstances im ta ko reppen kwōj iioni, to hold you back from your calling. Bwe ren dāpij eok jān kūr an Anij. Tonight is the night. Jọteen in ej aṃ. Lift your hands to the Lord. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Come on, lift your hands to the Lord. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. I want us to worship. Jen nōbar Anij, jen kabuñ ñan e. Come on, we're gonna testify to his goodness. Jej itōn kwaḷọk kōn eṃṃan ko an. We're gonna remind ourselves of his goodness. Jenaaj kakeememej kōj kōn eṃṃan ko an. Come on, let the worship Kōṃṃan bwe kwōn kabuñ. Silence the enemy tonight. Kabuñ eo aṃ en kinlọñiin ri-kōjdat eo. Come on, let's worship. Kabuñ, kabuñ ijo kwōj pād ie. I want you to do this for me. I want every pastor Aolep rūkaki to make a single file row up front, just like this. Itok ñan ijin ṃaan. I want you to the front. If you're a pastor, kōṃṃane juon line, ñe kwe pastor, itok ñan ijin ṃaan. Come quickly. Itok. Single file line right up front. Just pastors, just pastors. Aolep pastor ro, aolep pastor ro. Juon wōt line, juon wōt line, aolep pastor. Just pastors. Pastor ro. Single file line across. Juon wōt line. Quickly. Now I want all the ministers to stand behind those pastors. Aolep minister ro itok ñan likin pastor rein. Juon wōt line. I want you to pray in the Holy Spirit right now. Lift your voices. Jar ilo Jetōb, lelōñḷọk ainikiōṃ. We need to turn this service Jej aikuj in ukot service in into a moment of battling the enemy. ñan juon iien eo kōjro ej pād in tariṇae. Come on, lift your voices. Lelōñḷọk ainikiōṃ. Come on, lift your voices, lift your voices. Lelōñḷọk ainikiōṃ. Lelōñḷọk ainikiōṃ. Pray in the Spirit. Lelōñḷọk ainikiōṃ. Kōnono kōn lọkọ. Kōnono kōn lọkọ. Come on, keep praying in the Holy Ghost. There's a shifting coming right now. Kōnono kōn lọkọ. The yoke is gonna be broken tonight. Aolep lokjak rej rup jota in. I release by the Spirit of the Lord. Ij ba kōn ilo Jetōb an Anij. A spirit of encouragement. Itok kaketak ñan eok. A spirit of might. Jetōb in maroñ. A spirit of power now. Jetōb in kajoor kiiō. Did you hear this? Eaikuj bwe kwōn roñ, eaikuj bwe kwōn roñ. Some of you tonight, Ewōr jet iaami ñan jota in. Some of you pastors and you ministers, Ewōr jet iaami pastor im minister. You are facing territorial spirits. Kwōj ioone jetōb ko me rej pād ituruṃ. And God's gonna give you victory. Irooj ej lewōj anjọ. God's gonna give you victory. Irooj ej lewōj anjọ. You have been waging war Kwōj tariṇae against territorial spirits. Kōn jetōb ko rej pād ituruṃ. And God says, "My might Im Irooj ej ba, kajoor eo aō. And my power Im kajoor eo aō, maroñ eo aō. Is greater." Now, Eḷapḷọk ilo etan Jisōs. Now, in Jesus' name. Shotarababando rebaba, reshikaramando rababandere. Now, more, more, more. Lift him up, lift him up, lift him up, lift him up. I need you to lift him up right now. I break off every spirit of weariness that's been trying to come against you. Now, in Jesus' name. Shekara, deramanto. There it is. There's a supernatural peace right now. Ooh, peace of God. Peace of God. Peace of God. Peace of God. Keep worshiping, keep worshiping, keep worshiping. Come on, worship team. As many of our pastors as possible to get up. As many of our pastors get up and start laying hands on people quickly. Ewōr juon kajoor ilo jota in. Ejjab eo jān armej, ejjab jetōb kwōjarjar eo ej pād ilowaan ṃwiin. Kwōj aikuj tōmak. Kwōj aikuj tōmak. Kwōj aikuj tōmak. Aolep pastor ro itoitak im jar ippān aolep. Come on, kōrā in rūkaki ro, Pastor Rodak, Oh, Holy Ghost. Jab dāpiji. Kōrōḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en. Kōrōḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en uñūr eok jọteen in. Holy Ghost. Kōṇaan bwe kwōn jibwe pein armej eṇ iturūṃ, lelōñḷọk, kōmaat joñan aṃ lelōñḷọk ñan lañ. Ewōr juon men Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kōṃṃane. Bwaniji ta eo kwaar roñ im ta eo eṃōj aer door peid ioṃ. Ej double. Jeḷā naan eo ñe ej itok, ej itok im ej rupe. Aolep ta ko rej bōjrak, naan eo ej rupe. Ro im rej pād ilo Everett, ro im rej pād ilo Spokane. Pijaiki aṃ kotak pein armej eṇ iturūṃ. Kein wāween an Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt. Meḷeḷein bwe ñe ej eṃṃakūt ilo Maui, enaaj eṃṃakūt ilo Everett. Ñe ej eṃṃakūt ilo Everett, enaaj eṃṃakūt ilo aolepen Seattle, ilo Oregon, ilo aolep. Ewōr juon men Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane kiiō. Ilo iien in kwōj jutak wōt ijeṇ kwōj pād ie. Kwō jab maroñ in control e. Kwō jab maroñ in control e ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane. Kōn tōmak ilo jọteen in. Bōk ta in Jetōb Kwōjarjar ej pojak in lewōj ñan eok. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Uñūr er. Uñūr er Irooj. Uñūr er. Kwaḷọk kwōj Anij, kwōj Irooj. Kwaḷọk kwōj Anij, kwōj Irooj. Ejjab jān armej, ej jān kwe. Kajju directly. Holy Ghost. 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 Now, Holy Spirit, touch. Holy Ghost, come on. Kōn jet iaami ri jab eñjake aer jutak kōn neer. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej eṃṃakūt ilo e. Elōñ jet iaami koṃij jañ, koṃij jab maroñ in control e. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej uñūr eok. Come on, leḷọk ñan e, leḷọk ñan e, leḷọk ñan e, leḷọk ñan e. Kenañōl e, kenañōl e, kenañōl e, kenañōl e. Kenañōl e. Kenañōl e. Shalbarama teleberebo teromo teleme. Cup eo aō Irooj ij kotak ñan eok. Aō ej maro itok im kobrak eok. Jesus, Jesus, Jesus. Jet iaami koṃij kōttar an Jetōb Kwōjarjar roñoul eok. Kwōjeḷā ejjab kōttar. Kōn tōmak eṃōj aṃ jeḷā ke ej uñūr eok. Kwōjeḷā kwōban kōnono kōn lo ko ñe kwōban kwaḷọk ainikieṃ. Ej āinwōt ilo an Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt. Kōnke kwōjjab loe. Kwōjjab loe. Ak kōn tōmak eok ilo būruōṃ. Ña iar bar eñjake āinwōt bar kwe. Kiin kiin ña ij lukkuun eñjake an eṃṃakūt. Kajjitōk in, etke kwōj limit e an eṃṃakūt ilo kwe? Elukkuun ḷap jikin. Elukkuun ḷap jikin an pād. Amij aṃ roro jidik jikin ñan an pād. Kōnke kwōj ḷōmṇak e wōn eo enaaj jibwe eok, wōn eo enaaj jar ippaṃ. Epād ijin. Ej pād ijin. Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan ioon debwāāl, ear wiaik juon jeṃḷọk eṃṃan. Ejeṃḷọk rōñōn nuknuk eo ibūruōṃ. Kaḷapḷọk jidik ainikien keyboard ṇe aṃ. Ri aelōñ ko jenaaj Jen likan ṃaan. Kajoor in jeorḷọk bōd them all. Eo im ruo ṃōttan. Pia elōñ ko jenaaj. Itok ñan e, itok ñan e, im buñ iṃaan debbān eo. Jesus Christ is the ioon debbān. Kōn aolepen būruōm im aolepen am. Debbān eo ioon Golgotha. Ej kwōlkwōl eō bwe ña ij buñ iṃaan debbān. O, itok ñan e im buñ iṃaan debbān eo. Aolep ren nōbar etan Irooj. Jesus Christ is come. Ioon debbān eo, ioon debbān eo, ioon Golgotha. Come on, leḷọk ñan e ilo juon choir. No music. Enaaj kar eñtaan ippān. Enaaj kar ettoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Aet, ear bōk ijo jikūṃ. Ear pinej jinoñōṃ. Kwōn kar bwil ak ear bōk jikūṃ. Kwōn kar mej ak ear bōk jikūṃ. Kwōban kar pād ilo laḷ in ak ear bōk jikūṃ. Hallelujah. Man, I feel the anointing all over this place. Jesus. Hold on. Holy Ghost. Holy Ghost. Ewōr ke eṇ ej metak? Elōñ ijeṇ ej metak im lelōñḷọk peiṃ. Wōnṃaantak ñan ijo, ijo eḷap. Jabdewōt eo ej metak. Wōnṃaantak ñan ijo. Iar naaj metak ippaṃ? Neeṃ, kōṃakūti. Kōṃakūti. Jab kalimjek ta eo me, kalimjek Jisōs. Kwōjeḷā ta in tōmak, tōmak meḷeḷein eobrak, epād, ijeḷā ke eo ej kemour. He's gonna heal you now. Iar naaj metak ippaṃ? Diṃ. Pukot e. Jillọk. Jillọk. Pukot metak eo. Ilo etan Jisōs. Kōṃakūtkūt. Kōṃakūt neeṃ. Rikaki. Ita. Emetak. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, kemour eo aṃ. Metak ilo lọjilñin. Jabdewōt infection ko rej pād ilo lọjilñin, tuṃṃoṇ eọkraer. Ñe kwōj eñjake an metak in jako jān eok, kōṃakūtkūt bōraṃ. Jisōs. Kemour eo an. Jeke. Jeke. Iar naaj metak ippaṃ? Lewōj eṃ. Rikaki Pete, itok im jar. Come on. Kwaḷọk iar naaj metak ippaṃ an rikaki kami. Ilo etan Jisōs. Pukot metak ṇe. All right. Iar naaj metak? Ij kọọle metak in ilo etan Jisōs. Diwōj. Diwōj. Ilo etan Jisōs. Ewi metak eo? Jisōs, kōṃṃakūtkūt eok. Metak di. All right, itok juon kōrā ijo. Jibwe diin, ijeṇ ej metak. All right, kōṃṃakūtkūt diin. Kōṃṃakūtkūt, ijeṇ ej metak. Ilo etan Jisōs, mour, di, jiṃwe, metak, diwōj. Pukot e. Iar naaj metak? Metak wōt ke kiiō? Eita? Ej ḷak. Kiiō ej ḷak. All right, kōṃṃakūtkūt. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃakūtkūt. Come on. Kōṃṃakūtkūt. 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 Ejjeḷọk ḷak ñan Jisōs. Ewōr kiin kōpeḷḷọk. Kōṃṃakūtkūt. Kōṃṃakūtkūt. There is no ḷak anymore. There is no pain anymore. Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ. Kōmaat joñan. Bar lelōñḷọk. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃakūtkūt. Kōṃṃakūtkūt. Lelōñḷọk peiṃ, kōṃṃakūtkūt im pukot metak eo. Di, ij aikuji juon kōrā in rikaki. Iaan ej metak dim. Door peiṃ ijeṇe ej metak. All right. Kwōpojak ke? Ijo aō naaj door peiū ioṃ, metak ṇe ej etal jān eok. Ilo etan Jisōs. Spine. Metak tūṃṃaṇ eo okaraṃ. Ilo etan Jisōs ri Nazareth. Tuanmiiñ in neeṃ, tuanmiiñ in neeṃ ijo. Āinwōt elōñ iien ej joñ. E? Ña ikōṇaan bwe kwōn jibwe ijo pen. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃakūtkūt neen, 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 neen. Eñṇe, kōṃṃakūtkūt. Kōṃṃakūtkūt. Jisōs koṃṃool. Bōkḷọk metak in. Ej itok im bukwiaṃ. Metak ej itok im jān likūṃ laḷtak ñan ippiṃ, laḷtak ñan bukwiaṃ. Ilo etan Jisōs ri Nazareth, eo ear kemour Lazarus jān mej. Eo ear kajutakḷọk demon. Ej pād ijin. Jān eoon bōraṃ ñan lọpiden neeṃ, mour ej bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃakūtkūt. Kōṃṃakūtkūt. O, kwe eo. Jisōs. Itok juon kōrā in rūkaki ijo. Door peiṃ. Door peiṃ ilo ipin. Kiin kiin metak ej jako. Jino aṃ kōṃṃakūt neeṃ. Jino aṃ kōṃṃakūt neeṃ. Kōṃṃakūt neeṃ. Wāween aṃ kijoñ eṃṃakūt im kwōj eñjake an metak. Jino aṃ kōṃṃakūt. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ej metak wōt ke kiiō? Kōrā in rūkaki Lorraine. Kwōj eñjake ke metak? E? All right. Rūkaki Ritok, itok. Come. Ña ij door peiū ioṃ. Im aolepen jikin rej metak ippaṃ. Jọteen in kwōj free. Door peiṃ ilo ubōn. Kiin kiin wōt ilo aō door peiū ioṃ, urin metak ej diwōjḷọk jān eok. Now. That's it. Kōṃṃakūtkūt. Move. Move your shoulder. Move your arm. Find where that pain is. In Jesus' name. In Jesus' name. Lord, you said by your stripe we are healed. From the top of our head to the sole of our feet. Complete healing. Pain, go. Go. Pukot. Hallelujah. Eban lelōñḷọk peiṃ. All right. All right. Lelōñḷọk peiṃ. Kiiō lelōñḷọk kiiō. Ilo etan Jisōs, kōmaat joñaṃ. Kōmaat joñaṃ. Jisōs. Ña ij jar kōn rājet in armej ilo e. Kōmālij in an stroke. Ejjeḷọk aṃ kein ire. Ejjeḷọk aṃ kein ire. Aolep men ko im ejjeḷọk aṃ maroñ e, im kōm armej ejjeḷọk am maroñ. Kwōmaroñ e Jetōb Kwōjarjar kiiō. Now. Heal. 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 Heal in Jesus' name. Now I want you to walk with me. Come on, walk with me. Walk with me. Yes. No stroke. Kwōban anjọ. Kwōban anjọ. Ilo etan Jisōs, kōṃṃakūtkūt pein. Kōṃṃakūtkūt. Kōṃṃakūtkūt. Lelōñ leḷọk. Aolepen pā kaṇe peiṃ. Lelōñ leḷọk. Come on, kajjioñ tok peiṃ. Jesus. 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 Kalliṃur ko an Anij ñan eok reban eṃṃanḷọk im reban tōnaad. Kōnke jañin jeṃḷọk plan eo an ñan eok. Plan eo an ñan eok bwe kwōn kadedeḷọk ta eo ear kūr eok bwe kwōn kōṃṃane. Kwōmaroñ lo ta ko kwōj lo ipeḷaakiṃ. Kwōmaroñ discourage kōn ta ko kwōj loe. Ak Irooj ej ba, ṃae, añkō wōt ippa. Im kwōnaaj lo aiboojoj eo aō. Come on, walk back. Oh, Jesus. Kwōj ke lo eō? Yes. Ej joñan aṃ jab maroñ in loe. Kwōj eñjake ke eṇ metak kiiō? Kajjioñ tok peiṃ. Come out! Up, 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 up. Go! Aenōṃṃan ej itok ñan eok. Aenōṃṃan ej itok ñan eok. Come on. Ejjeḷọk an Setan maroñ. Ba Jesus. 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 Ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Kwōj kemour eō. Kemour eō. Apañ kein rej waḷọk. Apañ kein rej waḷọk. Ānbwinmen in. Ānbwinmen in. Ak kwe kwōj Jesus. Jesus. Kwōj mour ilo ña. Mour ilo ña. Joḷọk aō bōd. Joḷọk aō bōd. Iar bōd ṇae eok. Iar bōd ṇae eok. Rainin ij itok ṃaan mejaṃ. Rainin ij itok ṃaan mejaṃ. Im kwaḷọk ke kwe Anij. Kwaḷọk ke kwe Anij. Nañinmej kein ilo ānbwinnū. Nañinmej kein ilo ānbwinnū. Rej temporary. Temporary. Ejjeḷọk jikier. Ejjeḷọk jikier. Im ejjeḷọk aer maroñ. Im ejjeḷọk aer maroñ. Jesus. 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 All right. Come on, walk. Now she can see. Hallelujah. Now you can see your husband's face. Hallelujah. Yeah. Jesus. Yeah. Come on. Itoor peiū Irooj, ne, rọọl ñan jikin, ejjeḷọk jikiṃ. Ejjeḷọk jikiṃ. Ejjeḷọk jikiṃ. Ilọk etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Pukot e. Kōṃṃakūt ke āinwōt. Come on. Come with me. Come on, give him praise. Hallelujah. Oh, I end up healed. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Have a seat. Jenaaj kōjeraaṃṃanḷọk karijeraṇ Irooj. Ij ba jenaaj kōjeraaṃṃanḷọk karijeraṇ Irooj. Ñe kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. If you need an envelope, just lift your hands where you're at. If you need an envelope. Ilo aṃ kanne. As you fill it out, Ikōṇaan aikuj juon testimony jān juon eo emour. I need a testimony from someone that's been healed tonight. Ñe Irooj ear uññūr eok. If the Lord healed you, Im kemour eok jān metak eo ilo jọteen in. Bōk ṃaantak. Come forward now. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. All right. Ña ikōṇaan kwaḷọk juon testimony, trip eo kiiō ke pastor ej itok ñan Seattle. Ear metak ñan eō. Pastor came to Seattle just recently, and my foot was hurting. And he prayed for me again tonight. Im rainin ilo jọteen in rainin, and tonight, all the pain has been gone completely. Thank you. Thank you, Lord. Ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ, ña ij jab mijak in jar ippān armej. I'm not afraid to pray with people. Kwōjeḷā bajjek? You wanna know why? Kōnke ewōr juon ri-kemour. Because there's a healer. Kijoñ eo? This guy? Nothing. Ejjeḷọk. Ña ij tōmak wōt im I just believe. Bwe Jetōb Kwōjarjar en kemour. The Holy Spirit will come and heal. Ejjab ña ri-kemour. I'm not a healer. Eo ri-kemour. He's the healer. Im jet rej ba, ṃōk ri-Ṃajeḷ reban. And some people say, oh, Marshallese Reban jar ippān armej. They're not able to pray with people. Kōnke rej brown clear. Because they have brown skins. Reban kemouri armej. That they won't heal people. Kwōbōd. You're wrong. Ñe Baibōḷ ej ba ilo naan ko an. If Bible says in his words Bwe kwe kwōnaaj kōṃṃani men ko reḷapḷọk that you will do greater things than I. Innām kwōnaaj. Then you will. Problem eo ad in. Only problem is Ejjeḷọk kar door package in ippād. We leave the package with us. Ke jej jab maroñ. That we're not able to. Anij emaroñ. Lord can. Kwōban. You're not able. Ak Anij emaroñ. But he can. Im ejjeḷọk an rikaki Don credit ilo area. And I have no credit in this. Pastor Dawson has no credit. Anij eo ej bōk credit otemjej. God gets all the glory and all the credit. Ña ij jutak ijin. I stand here. Eba jab kōṃṃan aolep men. Said not to do anything. Ña ikōṇaan bwe kwōn jar ippān rein renañinmej. I want you to pray for those that are sick. Bwe ña inaaj kemour aolep. Because I'm going to heal them all. Kwōmaroñ kar wōnṃaantak. You could have came up. Im ba ña ij eñjake wōt jidik an jako. And said, "Oh, I only feel a little bit of the pain going away." Ña ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak kōn juon kinej. I want you to think about a wound. Ñe enaaj ṃwijṃwij peiṃ. If you had a cut in your hand, Eban kaju mo. It won't heal right away. Enaaj bōk iien bwe en mo. It's gonna take time for it to heal. Ilo kemour. In healing, Elōñ jet iien ej kiiō wōt. There's many moments where it's right there and then. Elōñ jet iien ej bōk iien. There are times where it takes time. Im jet iien jej kijoñ ba, oh. And sometimes we said, oh, ejjab mour armej eṇ. Oh, that person didn't get healed. Eñin unin aṃ makoko kwōn jar ippān armej. This is why you don't like praying with people. Kwōjeḷā ta eo jej tōmak ilo Kings? You know what we believe here in Kings? Jej tōmak ilo door peid ioon armej. We believe in laying on of the hands. Im rej mour jān naan. And they get healed from sick. Im ñe kwōnaaj pād wōt ilo area in. And if you stay in this area, bwe kwōjjab maroñ. Saying that you're not able to, innām kwōban. Then you won't be able to. Kwōnaaj kate eok ijo kwōj pād ie. You'll do your best where you're at. Bwijin ri nañinmej renaaj pād ilo ṃōn jar eo aṃ. Plenty of sick people come to your church. Ak ewōr aṃ maroñ ñan kemour. You have the ability to heal. Anij ear lewōj ñan eok. The Lord has given it to you. Eklejia in kwōj pād iuṃwin. The church you're under. Kwōj operate kōn area in. You operate in this area. Ej itok āinwōt juon men in letok. It comes as a gift. Jab mijak. Don't be afraid. Ij jab mijak armej rein ilo Facebook. I'm not afraid of these people in Facebook or social media. Oh, ejjab mour armej eṇ. Oh, that person didn't get healed. It's not my problem. Jab aō problem. It's his problem. Ej an problem. He's the healer. E eo ej ri kemour. Ejjab ña. Not I. Amen. Iar kōjenolọk kōrā in tikōn e. I set aside this kōrā in tikōn. Ebajjeet? Why? Kōnke ña ij lo juon men ej pād ippān. Because I see something that's upon her. Āinwōt juon marok ejjab pād ilo e, ej pād ilo turin mejān. Like a darkness that came. Im ke ij ba metak eo ej pād ilo likin bōran. And when I saw that the pain was behind her head, I knew. Ke ij door peik ṇa ijin. As soon as I laid my hands, it was hot. Im kiin kiin wōt. Right there and then, Jetōb ettoon ej eṃṃakūt. The evil spirit left. Irooj emaroñ in kōṃṃane. The Lord can. Irooj emaroñ in kōjerbal eok. Can the Lord use you? Emaroñ. Yes. Kwaikuj tōmak. You need to believe. Kwaikuj in activate gift eo ak men in letok eo aṃ. You need to activate your gifting. Anij ej lewōj ñan eok. The Lord has given you. En bwe adeañ door kōj iuṃwin tōḷaō. That's enough being under a canopy. O, ña ij jab maroñ in kemour, Benny Hinn wōt emaroñ in kemour. I'm not able to heal, only Benny Hinn can. Eban wōr revival, Rodney Howard-Browne wōt ej kōṃṃan revival. We can't do revival, only Dr. Rodney can. Ña ikōṇaan ba ñan eok juon good news. I want to tell you a good news. Jekdọọn wōn kwe. Doesn't matter who you are. Jekdọọn ñe kwō tok jān Utrōk. Doesn't matter if you come from Utrōk. Jekdọọn ñe kwō tok jān Eniwetak. Doesn't matter if you come from Eniwetak. Jekdọọn ñe kwōj tok jān Ebon. Doesn't matter if you come from Ebon. Jekdọọn ñe kwōj tok jān Jālwōj. Doesn't matter if you come from the atoll of Jālwōj. Jekdọọn ñe kwōj tok jān Mājri. Doesn't matter if you come from Mājri. Ak ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. But God has no favorites. Anij enaaj kōjerbal eok. God will use you. Jab ba kwe ri Ṃajeḷ. Don't say because you're Marshallese. Im Anij eban lewōj men kein ñan eok. That the Lord is not able to give to you. Anij emaroñ. The Lord can. Kōnke Anij emaroñ. Because the Lord can. Ke Anij emaroñ. If the Lord can. Kōnke ejjeḷọk men eṇ ippān Anij. Because there's nothing impossible for God. Jej kōṇaan ḷap adeañ kejimaat. Because we think we know it all. Jej jab bar kōṇaan roñjake juon ri Ṃajeḷ. We don't want to listen to another Marshallese. Ij ba kōṇaan ḷap ad kejimaat. Because we think we know it all. Jej jab bar kōṇaan roñjake juon ri Ṃajeḷ. We don't want to listen to another Marshallese. Juon ri Ṃajeḷ eḷak itok im jutak im jar ippān armej. When a Marshallese comes and pray hands, pray for people, and tell them that the Lord's gonna heal them. Jej itok im reitok im kalimjeke. We come and just look at him. Ḷadik in ia eṇ? Oh, where's he from? Ḷadik in Ḷañar. Oh, he's from Ḷañar Anno. Im ewōr ke kajoor ippān? Does he have power? Ña ikōṇaan ba ñan eok. I want to tell you. Jisōs ear ba, Jesus said, ñe koṃ naaj obrak kōn kajoor, if you will be filled with the power, koṃ naaj kwaḷọk kōn ña. Then you will be my witnesses in Jerusalem, Judea, and everywhere else. All power. Power. Amen. Did I pray for the offering? No? Father, thank you. Koṃṃool kōn offering in. Kōjeraaṃṃan Pastor Josh and Pastor Janet. Koṃṃool kōn aer kōtḷọk bwe kōmin itok im aer kōtḷọk bwe kōmin pād iuṃwin umbrella in. Kōjeraaṃṃan erro. Bless this family, oh God. Bless them beyond measure. It will take whatever it takes. Your blessing will pour out to them and to us. Bless this offering in Jesus' name. Jutak ijo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan eok. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am deḷọñ, ilo am diwōjḷọk ilo cabin in iaḷ ko, ilo am naaj ilọk ñan jikin kiki, kwōnaaj kaki aenōṃṃan kōm, pād ippem, oṇaake kōm. Ilōñ in men otemjej. Kōṃṃan bwe aolepen wiik in en juon wiik eo kōm naaj eñjake. Ejjab aṃ kōnono wōt ñan kōm, ak Jetōb eo aṃ bwe en kobrak kōm. We came here empty, and we will leave this place equipped and filled with the Holy Ghost. Bless your children. In Jesus' name. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hey, tomorrow night, don't miss tomorrow night and tomorrow morning. Pastor Josh is gonna preach to us tomorrow night. Another Oklahoma Thunder matches tomorrow night. Amen. Ij ba, enaaj itok im kwaḷọk naan eo an Anij ilo raan eo ilju. Jab mej, raan eo ilju enaaj wōr Q&A. Ilo ālikin session ko ruo, enaaj wōr Q&A. Im jouj im dewōr kajjitōk ko aṃ ilo telephone nōṃba eo eṃōj aer kar lewōj ñan koṃ. Dewōr kajjitōk ko aṃ. Jān kajjitōk eo ej make wōt nana ḷọk ñan kajjōjō ḷọk ñan kōmro ṃōṇōṇō in uwaak eok kōn jabdewōt kajjitōk. Kwōjeḷā meḷeḷein aō ba, ij jab ba kajjōjō bwe en kajjōjō. Jabdewōt men eo me kwōj lo ke enana ñan kwe. Im kōmro jab fair ilo amro tōl eok. Jouj im ba. Kōmro bar ṇooj ta eo me kwōnaaj ba tok ñan kōmro. Ij tōmak āindein ri tōl. Ri tōl reban baj pād wōt im ba, o, eḷap kajoor eo aō. Eñ kwōj take advantage kake, kōnke Anij ear lewōj ñan eok. Kwōjeḷā Anij ejjab errā ippān ri tōl rein. Kain eṇ eḷap an kakajoorore. Joñan ejjeḷọk ej karuji. E? O, koṃwin jab karuji. Jab etal ñan ṃweo iṃōn bwe elukkuun kwōjarjar ṃweo iṃōn. Ejjeḷọk ilo Kings. Ḷōmṇak rot kein. Ewōr juon amro tikōn ear ba ñan aolep tikōn ro ṃaṃa, koṃ jab etal ñan ṃweo iṃōn rikaki. Kwōjeḷā ke ilo ṃanit ejjeḷọk ej etal ñan ṃōn rikaki. Riab men in. Riab men in. Amen. Hallelujah. Rikaki Pete, elōñ ke men ko? Nōṃba eo iien. Nōṃba in kinaak eo iien. Kinaak rikaki Pete. That one. All right. Eṃṃan kōjeañ kiki ijin. Keememej an kar ri kaḷoor eo itok ñan ippān Jisōs im ba, Jisōs, āinwōt lukkuun eṃṃan ijin. Kwōjeḷā ijo jemaroñ kalōk. Im Jisōs ear ba, ejjab ña eo ej e eo, kōn an kilaan.